Ke tɔŋ mam kuɔɔt. Agur wä. Ayau lai. Adhɛŋ en marin nɔm cɔk. Agur de le daŋ maŋa di jan ŋɔŋ waŋ. Ra le le daŋ ma diaŋ di jan ŋɔŋ waŋ. Agur tɔŋ nyam ajik a tɔŋ mam kuɔɔt. Rɔŋ man paduɛr jan marɔŋ nɔk. An, ŋö dɔŋ të wäär, wä ŋa jɔk Makuëi, wan Majuŋdï Buɔl man amɔ. Kualden ëbɛ̈n ë ke jɔk kuum marɔl. Ka kuëë bï rɛc kë luny deŋ tɔŋ mɔny anyuɔn. Bä ke gut tɔŋ nyam ajik ë tɔŋ mam buɔɔt. Tɔŋ mam paduɛ̈r jan marɔl. Ku abiac piny cï tɛc ma wum lual. Wä guɔt piny cï tɛc ma kuɔr juk. Wek aa gut tɔŋ bɛ̈ny, tɔŋ Marial Turin jan Makuëi. Ku guai tɔŋ bɛ̈ny, tɔŋ bɛ̈ny, wek jɔ luɔp Galili ma wöŋ lual. Wek jɔ na rïp Majuk. Na kënë ku cak, ku kënë bäth ɛn, na kënë ama nhial, jɔku wa piŋ ma ŋadï kë cï ya looi. Jɔku wa piŋ ma ŋadï kë cï ya looi. Kɔn ɣaac kuëë Majuk, ku në lɔ buk nyin nyin. Ma. Mator wa. Manyaŋ cïn nyuɛɛth. Nyïr yak ma. Ë ɣän adiëŋ. Athɛt ke nyïr yic. Kɔn ɣaac kuëë Majuk, ku në lɔ buk nyin nyin. Makuën Deŋ Ager, ŋaar wën Makuën Deŋ Agɔl dɛɛr wä Malual Arop. Makuën Deŋ Ager, ŋaar wën Makuën Deŋ Agɔl dɛɛr wä Malual Arop. Bɛ̈ny Jol Majöŋ dï bɛ̈ny cï tënë dhur rumbek. Kuëë bɛ̈ny cä kan aa yak. Kan aa yak kan ka jë bɛ kan Majöŋ ka ka Makuëc ke ɣalau. An, awai Majöŋ ë ma Marial Malual. Ku dun Malual Arop Makuën Thiäär. Ku dun wun Makur Malek Rial dït, ku wun Jol. Ku wun Jol Malek Mabɔ̈ Jök. Ayɔr Buɔy Yar Magɔp dït yɔm kɔn yɔm Ajuɔŋ Ruɔi Dïl. An, awai kuëë Majöŋ ë tɔ̈ wën Panyar Mayɔr Majuɔl. An, awai kuëë Majöŋ Arian cï luel. Tuŋ bär mär awën ë Malual jɔ ɣaac. Wun raan bär adun ë Malual jɔ ɣaac. Rɛ̈m de Nhialic, aleluya. Wa bïn kɔ̈k nyïn guöt piny bïn kɔ̈k läŋ. Nhialic Bɛ̈nydït Akoba cï thiëëk ku la jiëk. Ee lac ku nhɔɔm ënë ku dhuɔ̈k Nhialic, në kë yïn Nhialic la jiëk, Nhialic kɔc piɔ̈u. Bɛ̈nydït, wok acï bɛ̈n ë yï nhom, në ye mïthëëye, ba wuut ku man cakë lɔc. Ee yïn Nhialic, ee yïn ee Nhialic ee bäny kuany. Ba wuut ku ka cakë lɔc, bï ke bäny kuɛɛŋ ëköölë në riɛldu, ku acie riɛlda yïn Bɛ̈nydït. Thiëi wok yïn Yecu Kërtho, buk rëër në riɛldu, ku ba wok bɛ ŋäär në bɛ̈ɛ̈i kuai, buk lɔ në riɛldu, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Yïn chair lady bita Electoral Commission, në cuk lɔ̈ɔ̈r, ba kɔc kun ke cï bɛ̈n, cï la lon cï yiëk ya kal ba thiëc ba bɛ̈n thaan. Good afternoon, wek aca muɔɔth ëbɛ̈n. Ɣɔn thok guest of honor da, Mister Agong Mayek, chief guest, Mister Abraham Ayiec Gɔ̈k, president of the day, Tut Makuet, special guest, Ayan Makur Blanc. Hopefully she will come later. She's around anyway. Invited guest, Doctor Sunday De John. I don't know if he has come. Invited guest also, Mister Sultan Matiang Ater, chair. Wek aca muɔɔth ëbɛ̈n, wek kɔc cï guëër. Aka, kë bï yök ëtɛ̈ɛ̈n aŋiɛc ka bɛ̈n. Ë bɛ̈ny nyan buɔɔt, ku jɔl a tïŋ bï ke bɛ̈n kuɛɛŋ. Yen, I will go direct to the point. Ku lawyer ba cɔɔl, lawyer bï ke bɛ̈n kuɛɛŋ, bï bɛ̈n, ku nyan buɔɔt aba cɔɔl, ku jɔl a secretary de, bï bɛ̈n also. Ku të cïn bɛ̈n, kën bï deputy du, ku kɔc tɔ̈ cök ëbɛ̈n, aba ke ja cɔɔl. Bï du. Chief guest, my brother Agok, guest of honor, Mister Abraham, and all the protocol observed. Good evening. Yen, rin ka cɔl Kuɔny Yen Nyuɔn, en mony Nuɛɛr, ku en Molana. Amen. But en kuny thoŋ Muɔnyjäŋ apɛi, so please, you will allow me to speak thoŋ Kawaja. Shukran. I want to call upon the chair lady to come forth, the vice chair lady, and the secretary general kindly come in front here so that we can administer the oath. This is Akon Boy, Rumbek Women Association in Nairobi, Kenya, oath of office. Me, I, I, Nyan Buɔt Mɔt Abergit, having been nominated having been nominated as the chair lady as a chair lady of the Rumbek Women Association, of the Rumbek Women Association, do hereby do hereby solemnly pledge, sorry? Solemnly pledge solemnly pledge allegiance pledge allegiance to Rumbek Women Association in Nairobi, to Rumbek Women Association in Nairobi, that I will faithfully that I will faithfully perform the duties perform the duties and responsibilities and the responsibilities of my position of my position to the best of my ability to the best of my ability and support all Rumbek Women Association and support all Rumbek Women Association activities activities and programs and programs that will benefit that will benefit the said association the said association and members in particular, and the members in particular, that I will uphold that I will uphold the constitution the constitution and bylaws and bylaws of Rumbek Women Association, of Rumbek Women Association, and that I shall impose and that shall I impose this obligation upon myself this obligation upon myself voluntarily voluntarily and without favor, and without favor, favor, affection, affection, and ill will. And ill will. So help me God. So help me God. Thank you very much. A clap, a clap for her. Say your name. Ragon Marial Koch. Having been nominated Having been nominated as as a deputy chair lady of Akon Boy Women Group, of Akon Boy Women Group, do hereby do hereby solemnly pledge solemnly pledge allegiance allegiance to Akon Boy Women in Nairobi, to Akon Boy Women in Nairobi, that I will faithfully that I will faithfully perform the duties perform the duties and responsibilities and responsibilities of my position of my position to the best of my ability to the best of my ability and support all Akon Boy Women activities and support all Akon Boy Women activities and programs and programs that will benefit the said association that will benefit the said association and members in particular, and members in particular, that I will uphold that I will uphold the constitution the constitution and bylaws and bylaw of Rumbek Women Association, of Rumbek Women Association, and that I shall impose this obligation upon myself and shall I impose this obligation upon myself voluntarily voluntarily and without fear, and without fear, favor, favor, affection, affection, and ill will. And ill will. So help me God. So help me Lord. A clap, a clap. Thank you. Thank you very much. So, thank you very much. So we go to the Secretary General. Say after me. I, I am Mary Yak, having been nominated having been nominated as of the Secretary of Akon Boy Women Group, do hereby do hereby solemnly pledge solemnly pledge allegiance allegiance to Akon Boy Women Group, to Akon Boy Women Group, that I will faithfully That I will faithfully perform perform the duties the duties and responsibilities and responsibilities of my position of my position to the best of my ability to the best of my ability and support all Akonoboi activities and support all Akonoboi duties and program and program that will benefit that will benefit the said association the said association and members in particular. And members in particular. That I will uphold That I will uphold the constitution the constitution and bylaws and bylaws of Akonoboi Women Group of Akonoboi Women Group and that I shall impose and that I shall enforce this obligation this obligation upon myself upon myself voluntarily voluntarily and without favor, and without fear, favor, favor, fear, fear, affection, affection, and ill will. And ill will. So help me God. So help me God. Thank you. Can you clap for her? Wek aca ke muɔ̈th, aka cie kek ayuc bä ke nyuɔ̈th ë, ku jɔl a position kɛn. Though anɔŋ kɔc kɔ̈k liu, kɔc kɔ̈k atï, but kɔc tɔ̈ nyuɔ̈th ë. Yɛn tɛ̈ nyan Buɔt, chair lady Akonoboi. I'll go like this. My deputy, Arogol Marial Buɔt, secretary, Ameria, Ayual Mathiang, wa organizer. Nyitur Mabany, secretary finance. Adunu Man, and our speaker. Rebecca Gong Majuk, information. Adior Sila, our advisor, ku jɔl a other team. Okay, I take over. Finance, she's not here with us. Rebecca, ku jɔl a other executive, cï lɔ Junub Sudan. So, kɔc tɔ̈ hakika aca ke nyuɔ̈th ë wek baai. Alë bï bɛ̈n ku bï rɔt mat wok. Mama Helen Apiel, yïn bï bɛ̈n. I, you say your name, having been nominated as the secretary, finance of Akonoboi Women Group, of Akonoboi Women Group, do hereby do hereby solemnly pledge allegiance allegiance to Akonoboi Women Group, to Akonoboi Women Group, that I will faithfully that I will faithfully perform perform the duties the duties and responsibilities and responsibilities of my position of my position to the best of my ability to the best of my ability and support all Akonoboi Association activities and support all Akonoboi activities and program and programs that will benefit that will benefit the said women group the said women group and members in particular, and members in particular, that I will uphold that I will uphold the constitution the constitution and bylaws and bylaws of Akonoboi Women Group, of Akonoboi Women Group, and that I shall impose and that I shall impose this obligation this obligation upon myself upon myself voluntarily voluntarily and without fear, and without fear, favor, favor, affection, affection, and ill will. And ill will. So help me God. So help me God. Can we clap for them? Bï gɔl ë thöny nɔm tɛ̈n, jɔl aa keek bäny, ku wek kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Ku aca bɛ muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït, ku rin Akonoboi. Konoboi weye! Weye! Konoboi weye! Yes, acïn däk yeu tɛ̈n Akonoboi. An cï puɔ̈u miɛt, an cï nyin miɛt. Kɔc cï bɛ̈n, ku ka cä leec, Nhialic bï a tɔ̈ ke kuöc. Ku athii, ku ka cä leec arëët, ke wo kuɔny. An ya bɛ yɛn tɛ̈n thaar rou, ë man thök ën yɔ̈k. Ku mɛnhë, ë cie tik Akonoboi. acï bɛ̈n rëër, ë bï wɛ̈t kɔ̈k bɛ bɛ̈n, bï röt bɛ mat ɣok kɔ̈th. Yen kënë time, ku tuɛny cïn kë, aa käl, yakë tääu tueŋ arëët, duɔ̈ŋkï bɛ looi ka aköldɛ looi wekdɛ. Wek, ku ka bï tääu ke Nhialic, ku Nhialic abï kɔ̈ɔ̈c ke wek. Luɔi ë rɔt looi ë ya Nhialic yen ë ye looi ke kɔc. Ku ka cuk thɔ̈n Nhialic, ku bäk londuɔ̈n, bäk looi peacefully. Ke kɔc kuɔ̈n de ke tɔ̈ around community duɔ̈n ë ye bɛ̈n, ku kɔc kuɔ̈n tɔ̈ baai ë we kuɔny. Ku wun pen de mïth tɔ̈ baai, atɔ̈ kän ë ye, alɛɛc. Ku ka cä welcome, bïk aa mïth akon bɔ̈i ke diäärkɛn, aa kän acïn thöny ë tik ë lɔ, të cïn muɔnyde. Wek, ku ka tɔ̈ ke röör kuɔ̈n, ku yek mïth akon bɔ̈i. Wek aa ca leec, athiɛɛi abï tɔ̈ ke wek. Mabruk alaikum, alf mabruk. Rɛ̈mde rɛ̈m. Rɛ̈mde Nhialic. Rɛ̈mde miɛt puɔ̈u. Rɛ̈m bäny cï kuɛ̈ɛ̈n. Aleluya. Aleluya. Rɛ̈m bäny cï en tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Bɛ̈nydït aciɛlë. Wek aca ke loor, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th, ku tiŋdan dït leek. Amin. Thank you. Acïn këdït bï lueel tëmën. Time acï over. Ku raan ëbɛ̈n agör bï jam. Kë lueel mɛn akän, ka cït kën ya lueel tënë Jaron, dït Matöl, ake ka tɔ̈ kɔ̈u wodhie. Bäny cï kuɛɛŋ ë köölë, acïn bɛ̈ny ë piath thiin tik, të cïn muɔnydu. Acïn bɛ̈ny ë piath të cïn apara. Cïn bɛ̈ny ë piath të cïn nyïïr. Cïn bɛ̈ny ë piath të cïn kɔc dït community, ama kɔc dït SPLA. Wek aa cuk leec, ku luɛɛl mabruk. Kë kuɔn cï rɔt looi ëköölë, raan ëbɛ̈n acï bɛ̈n, raan wääc ëbɛ̈n, acie lek ë thiëëc etök. En kë ye cɔl Junub, këdït ë cɔl kɔc dït SPLA, SPLA. Atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Bun kua, cï man mam Bishop, atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Ŋɔr ŋaŋ nɔm da. Abun kɔ̈k ye cök, cï mama Alan Apen Macar, në kan ë cak piŋ röl. Ke yen acïn të dït bï wok aa ɣet thïn, alɛɛc, ku bäny cï ke kuɛɛŋ akäl, ë miɛt kuɔn atɔ̈u ke cök. Ku na ye miɛt kuɔn acie bï raan tök, ke ŋö aa looi bï ye mama piäät ë jam, ke ye nyic jam arëët, no. Të lueel yïn tök ku rou, ke tök abï aa lueth, ku ye tök ë yic. Thank you. Teresa Yuam Ŋaliga, ana gam Yecu Kërtho, ye dï luɛŋdiɛ̈. Thank you. Nhialic pïïr. Wek kɔc, kuan ë wek Muɔnyjäŋ, kuan cä ke yök ëtɛ̈ɛ̈n ëbɛ̈n, në cï puɔ̈u miɛt në wek. Wok, kuan ke kɔc cï baai riääk, wok ka jäl bɛ̈n tɛ̈ɛ̈n, ku kɔc ke yic bɛ̈n kut tɛ̈ɛ̈n. Ɣɛn abï wɛ̈ɛ̈r pɛɛi bɛ̈t, jäl daai në të rëër wek thïn. Ɣɛn, anë rɛn kɔc dït yiic. Na lɛ̈k we ruɔ̈n cï, ku tɛk acït kë cï raan rɔt gäm ke tɛ̈ɛ̈n, na dek ka thöŋ këya. Ɣɛn anɔŋ ruɔ̈n 67. Arun cien cä ke nɔ̈k piny nɔm. Ɣɛn, ka cän ke puɔ̈u miɛt, ë wɛ̈t cï wek akuan thɛɛr, ke ka culture thuan kuɛɛr ye ke ku looi. Ke ka ca ke yök tënë week, ke aa ka looi. Acï liu baai de tui. Ake mashakil tɔ̈. Aa ka piŋ tɛ̈ɛ̈n wek kɔc ye bɛ la baai. Aa kek aa cï wɔ riŋ nïïm të tui baai. Na jäl bɛ̈n tɛ̈ɛ̈n kïn, ku we jäl yök wek kɔc reen cï bɛ̈n paan, ku we cï we kut. Ɣɛn në kënë, acä miit puɔ̈u, amiit puɔ̈u wek gup arëët. Ɣɛn acï kaŋ muk bäny, na cï ke cɔl Mɔnyjäŋ, jäl Agaar, ku Gɔ̈k, jɔl a en Wïrek, acä ke kaŋ muk ë ke cɔl town court. Bï dhël bɛ̈ny Makuëër bï tääu Rujek Center. Ku jɔt Abiɛl atääu lɔŋ Wulu. Ba ke ka tɔ̈ 16 tëtui ba ke bɔ̈ɔ̈k. Aye raan cï kënë raan dɛ lööm, ku bï ya cin, aba bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i be ku jat, ku yiëk raan nɔŋ këde. Kë tɔ̈ ke bäny kën. Wek kɔc cï kuɛ̈n, wek kɔc tuŋ ku akäl, gut ciɛɛn cï wok cï jäl bɛ̈n, an cï mɛt thïn ye, an cï bä wek pɛ̈ɛ̈ŋ ye, ku acä ke pɛ̈ɛ̈ŋ. Ɣɛn, kë cɔl bäny, ɣɛn can we tïŋ ë karathi nïïm kedhie wedhie. Kë ye cɔl bäny, acïn ë tek thok. Ya lueel wok awun cɔl alɛ, ku kɔc ke ka wun cɔl alɛ. Ë muk ëbɛ̈n, acäk aa ke juur kuan jël a thär ke wok kä. Ee ke bei raan ke yïnɔm, ku yïk yiɛnyde, ayiëk ye. Na nɔŋ lueth, ka yɔ̈ɔ̈k yic këdun ke lueth në ya bäny. Wek, kë bï wek bɛ̈n ëbɛ̈n, bäk aa luui ë kääk, baai riääk. Wek, na cä wei kut, kënë kë cït ke wek, wek nïm kut. Cän bï raan tɛ̈t mec, bï wek kɔc aa piŋ. Kɔc aa piŋ, kɔc aa ke nïm kut tɛ̈n. Ɣɛn në kënë, në kë juëc ba lɛ̈k we, wek kɔc cï pɛ̈ɛ̈ŋ. Na wek kɔc bï kɔc ke muk, ku we tääu ke röt në kecök, bɛ̈ny acie ya bɛ̈ny ëtök, cï raan ya bɛ̈ny ëtök, ë bä riɛl liu. Yïn ya bɛ̈ny, yïn nɔŋ thar kɔc. Anɔŋ kënë yï juur, ku liec yï kɔ̈u, yïn adɛc raan, ka dɛc cïn yï cuk bï dac kuɔnyde në kë cït kënë yic. Kënë ya bäny, kënë, kënë ka cï jäl a bäny. Ku na wɛɛr kɔc, ku ka lɔ wɛɛr Yecu, ku jɔl a tɛɛm tueŋ, ku luel yïn ee bɛ̈ny, ka cïn kë cï looi, cïn kë cï looi. Wok, piny kënë yï cuɔl, cï lueel piny cï cuɔl. Na cï dac ke raan ya, ba dac jam piny ɣer, wën ca lɛ̈k ajuëc arëët. Raan ku thiɔ̈k cɔl Akol Buëël, cï bɛ̈ɛ̈i nhial, ë të can we lɛ̈k të cït tëden, ye wok diëër thïn ɣɔn, nɔŋ të ye wok diëër thïn. Wok, jäŋda jäl, jäl ka cie, jäl Bor. Rɛm ka jäŋ gut, ka liap, ku tuöt, lɔ en a gärdan, ë bï lɔ gut Malual. Awo naŋ dhëŋda, ke naŋ wudut. Ee yï mɛk naŋ dhëŋden, ku yï mɛk ke dhëŋden. Wok gär. Jam, agut cï Atut, Atut aa kac kua, ënë ke wek ë tïŋ thiöök muk rin tony ke bɛ̈n. Atut, awo diɛ̈r dhëŋ nhial bɛ̈n, lɔ ë bï gɔ̈k gut, ku wo diɛ̈r dhëŋ nhial. Ku jɔl Mandari, ku liap, aa kek anɔŋ kabulo. Ka ke nɔŋ kabulo, wo tënë ke bɛ̈n, këda, ee dhëŋ nhial. Dhiëŋ Nhial acïn kë thöŋ ke pinynhom. Ku jɔl Pakam, anɔŋ Magoŋ, akëc Magoŋ, lɔ bï lɔ guöt luac, lɔ rik, akɔc Magoŋ kakë. Ënë cï mony kawaja bɛ̈n jam ɣɔn, ku jam kɔc ke karou, kɔc diɛ̈r Magoŋ, ku kɔc diɛ̈r Dhiëŋ Nhial, ka kek aa kɔc awël tueŋ në dhïn nïïm. Wok cï bɛ̈n jam ku jam cɔl kɔc la nhial kë. Ku na kë tɔ̈ nhial, ka kek abï yede. Na ye Magoŋ, ku na kë tɔ̈ tuɔɔpic piny, abï kë bɛ piny në tuɔɔpic. Yen kënë, ee kë lueel mony British, raan ë muk wok ɣɔn thɛɛr, ayeku piŋ. Yen, na ye dhëŋ cɔl Kabulo en cak juëc, ku pɛ̈l ku dhëŋ kuan ke ku diëër. This is Kano. Acïn ë lui. It's the best. The best. Bäk looi kä, ku na ku le wek baai. Kano, Kano, Kano is the best. Yan bï guöt tën. Kën adhuɔ̈ɔ̈r ëtök. Wek cä piŋ ën këden bï la ku gɔ̈t. Ayï raan kɔc bɛ la tɔŋ raan, raan ë jam, Nhialic, ke tök en amaan path. Dït acï mɛnh yen thiin kuny nɔm. Ee cï bɛ̈n yïk nɔm yic, ee raan jam mɛnhdiɛ̈, akëc piŋ röl tëden en jam thïn. Can mɛnhde kaŋ piŋ röl, na jɔ bɛ thou, acï mɛnhde piŋ röl. Ku raan wën jam ke mal, acï bɛ̈n yök path ë amitho, ee raan ë miëth path. Cï bɛ̈n nyaai näk, ku pärän cï jam dït akɔŋ de piŋ röl. Yen, në kë lëu we, wek aake jam ke mïth. Okay. Thiëëc ëbɛ̈n, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Na laar baai kënë, ba lueel an, cïn raan yök ëbɛ̈n. Ŋɛk aca yök, ŋɛk aca yök. Yïn mɛnh ŋɛk aca yök. Ɣɛn, aca ke tɔ̈ŋ. Shukran. Rom de ɣɛɛr, rom yat puɔ̈u, rom kuëŋ bäny. Aleluya. Wek aca lɛc arëët, Bɛ̈nydït abï a täk ke wek. Wek kɔc cï bɛ̈n akan na thiëëdï cït kënë. Ee kërë lec, ku kë thiëëk në ëköölë të nɔŋ wok diäär. Ëna wël marabï naŋ bɛ̈nydan kuëëŋ ë Nairobi tɛ̈ɛ̈n. Akan, maŋ ke wecë. Wok amuk bäny aluɔt, ka cïn bɛ̈nydan cï kuëëŋ. Të yen ayeku tïŋ, ke kë cït këdhie wok kɔc buɔth cök. Yen wacï jɔ naak tënë, kala, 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 buk bɛ̈n pɛ̈t tueŋ. Wek aca lor we röör cï bɛ̈n bak bɛ̈n tiɛŋ kɔ̈th piny. Alɛc dït, wär käŋ kedhie, lec ɣok röt, ke wo ye diäär në ëköölë. Na jɔ bɛ dhuk thïn, ke Bɛ̈nydït anhiaar diäär. Ku diäär cï kuany tɛ̈n ke aa diäär kääc kɔ̈th ëbɛ̈n. Ku keek aa ye diäär jam wɛ̈t tök. Ku keek aa ye diäär ŋic luui. Ku keek aa ye diäär thiek yiic. Ku kek diäärkë aa ye Kërthiano rɛk anɔŋ ë yabuur. Lɛc käkë. Wek aca ke jäl bɛ wɛ̈k kaŋ. Bɛ̈ny Nyan Abuɔɔt, Bɛ̈ny Aragɔl, ku Secretary Amer Riääk, jɔl aa Adun Mɛɛn, Rebecca Abaŋ Majök, jɔl aa man Majöŋdït ku man Piath ku man Yär. Wek aca ke loor në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, në thönydan ë diääric. Kë ya cï bï gääu, mɔ̈k ke thönydan ë cït we gup tënë. Ku aba nyuɔ̈th län töŋ nɔŋ puɔ̈u lääu yiic. Ee län ë cɔl Jamal Kaliu Kook, atɔ̈ ke Jalap. Jamal të ciɛth en, aye jɔk gäi. Jɔk aye gäi. Bï la ku jɔ cath tëden, bï jɔ jäk buu bän, bän, bän. Ku jɔ lath arëët. Acie jɔ liec. Aliu ke, yen ë län nɔŋ puɔ̈u. Yen ë län nɔŋ athɛɛk. Yen ë län thiekic. Yen, apath arëët, bäk thuënydan akon böi, bäk ŋɔ̈ɔ̈r apath, duɔ̈kkë liec, bäk ciët jamal. Të liɛc wek bäk ciët jamal, ke kueŋ cïn kɔc kueŋ aa kän, ke cie liec. Acan, na yic ba jɔk kenë First Lady, acan, na göc ke kueŋda, buk röör cɔɔl. Acuk röör kaŋ cɔɔl akuc, cuk kaŋ cɔɔl. Wa bäk ka ke nɔŋ bɛ̈nydan kueŋ Nairobi tɛ̈n. Aliu atak. Yen acï puɔ̈u miɛt, kuan acï puɔ̈u miɛt, kuan acï puɔ̈u miɛt, kuan acï puɔ̈u lɔ yök. Wek aca welcome pei. Mɛn, ana wïc ba lɔ̈ŋ. Ka wek aa läŋkë. Ku läŋ ba luel läŋkë, ba aa cath we muk we nhïïm nhial, ku duɔ̈kkë ciëën liec. Ku duɔ̈kkë piny tïŋ. Ku duɔ̈kkë nhial bɛ liec ba nyïïn atɛɛm nhial. Të ba we ŋɔ̈ɔ̈r apath. Acan wɔk të wut yic ka path. Të cï wɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, të cïn yɔɔt wïïr, kan ɛn an cï kaŋ böör. Ku tɛɛm wär ke cïn wɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Wek bäny kuan akäŋkë, ŋäär ka wo wïïr. Can bï cïn wɔŋ bɛ mɔu. Ba we bɔ̈ɔ̈k në bɛ̈ɛ̈i. Ku arëër wok ke thïn, ke wa wo thiëëc, ku yakë wo tïŋ. Në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Diäär cï luui akäl, ku aca leec. Lon cï wek luui acï cït lon ë ruääi. Lon ë ruääi ë naŋ lɛ̈ɛ̈t. Yen ë lon, ë lon path, ë lon athiɛɛi, cï wïïr ë nɔ̈k, cï ruɛl ë nɔ̈k, cï rou ë nɔ̈k, cï cɔk ë nɔ̈k, yïn abï Nhialic cuööt. Can yïn ë looi kënë baai pandït ë cɔl Barkadhal. Yen wa ca muɔ̈ɔ̈th, an cï thäi cam, mama Bishop ke wɛ̈ɛ̈r Rebecca Gël Jök lɔ̈ŋku. Bɛ̈nydït ë thäi tɔ̈ ɣok, yïn acuk leec, yïn aŋicku baba. An a loi lon cït kän Bɛ̈nydït ke ye lon ë bääny, ke yïn acɔl ku buk Bible dunu, buk liɛth yic duɔɔr raan kuɛ̈ɛ̈m. Yïn cï puɔl yic Bɛ̈nydït, në nyic kɔc cï pöc, ku në nyic kɔc ë mac ɣɔ̈k, ku në nyic kɔc rɛ̈ɛ̈r baai kɔc mac kɔc. Yïn baba bär ba kɔc ke ba ke thieei, ku kan ë cin ke nhïïm, ku yor ke puɔ̈th në pïïu lir, acan bï mac bï cuɔ̈k rëët në piɔ̈ɔ̈thkɛn yiic. Acan bï ke ya cɔl tïŋ yic bï liu të nɔŋ ke. Acan bï ke ya cɔl kɛc ë puɔ̈u ya bï liu. Në ca cɔl Bɛ̈nydït bï ciët Salva Kiir Mayardit, raan ë täŋ raan ëbɛ̈n, ke lɔ̈k muk thööc. Thiɛɛi diäär ke Bɛ̈nydït bïk thööc muk bï ciët Salva Kiir Mayardit. Thiɛɛi ke Nhialic bï ye ke dɔ̈ɔ̈r, bï ye ke riɛl, bï ye ke ŋäth, bï ye ke nyiny käŋ bï ke ɣok ke ya bɔ̈ɔ̈k në bɛ̈ɛ̈ikua yiic, ku mïthkua, ku röörkua bï ke ya bɔ̈ɔ̈k apath. Ana yök tiŋ la gäny gäny, ke ke bï a lɔ, bï tik la yor puɔ̈u në pïïu cuk gäm ke akäl, bï tik puɔ̈u liɛɛr bï muɔnyde aa nhiaar, ku ye miëthke nhiaar, ku ye paande nhiaar, ku ye kɔc rɛ̈ɛ̈r ke ye nhiaar, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Dɔ̈ɔ̈r. Ɣok acï man en kë cɔl Muɔnyjäŋ ëbɛ̈n, ɣok acï man, we Jiëŋ panda. Ɣok acï man en kë cɔl Muɔnyjäŋ ëbɛ̈n, ɣok acï kueet. Ku aŋot ba lɛ̈k wek ɛn wën anɔn aköl, ku aŋot ba lueel, dhɔŋ amakɔn tïr. Aŋot ba lueel ɛn wën agum ë run, ku aŋot ba lueel, dhɔŋ nyi dhɔr ë dau, ku aŋot ba lueel na kë looi riɛl. Ka ɣok ye looi na kë looi naŋ piɔ̈u, ka ɣok ye looi kë thar ë tɔŋ. Ka ɣok ye looi na kë looi riɛl puɔ̈u, ka ɣok ye looi, we Jiëŋ panda. Riɛl puɔ̈u kë duɔ̈ɔ̈r na kë looi kɛ̈ɛ̈c, ka yïk ɣok. Majöŋdiɛn ë kuec ɣɔc na kë looi dhëëŋ, ka yïk ɣok. Majöŋdiɛn ë kuec ɣɔc na kë yïk piath, ka gɛm ë ɣok. Majöŋdiɛn ë kuec ɣɔc na kë yïk riɛl, ka gɛm ë Muɔnyjäŋ. Majöŋdiɛn ë kuec ɣɔc na kë looi piath, ka gɛm ë ɣok. Madiär ka ɣok atök. Ka ɣok atök, muɔny jur ka ɣok atök. Na cɔk a lom wën ma, ka yïn ca kɔŋ lom ë yïn muɔny jur. Ka yïn anhiar abɛ yïn muɔny jur. Na cɔk a nɔk wën ma, ka yïn ca kɔŋ nɔk ɣok. Yïn anhiar abɛ yïn muɔny Nuɛr. Na cɔk a lom muɔny jur, ka yïn ca kɔŋ lom ë yïn anhiar abɛ yïn muɔny jur. You're a Lake State good singer. Sopron crew, we are the future. Abu Sam producer. Ɛn ë ya puɔ̈u jɔt, wɛ̈t cän ë ya dhiëëth bä ram wïïr yamdiɛ̈ gam wek, ku tiŋ dït ca dhiëëth dan diäär keek, diäär bän jɔl ram wïïr yamdiɛ̈ gam wek bä. Diäär Rumbek, ku diäär Agar Madɔŋ, ku diäär Yerul Aduŋ Diäk, ku diäär Gɔŋ Arɔl piny nɔm bän diäär nhiam wek. Ɛn ë ya puɔ̈u jɔt, wɛ̈t cän ë ya dhiëëth bä ram wïïr yamdiɛ̈ gam wek, ku tiŋ dït ca dhiëëth dan diäär keek, diäär bän jɔl ram wïïr yamdiɛ̈ gam wek bä. Diäär Rumbek, ku diäär Agar Madɔŋ, ku diäär Yerul Aduŋ Diäk, ku diäär Gɔŋ Arɔl piny nɔm bän diäär nhiam wek. Diäär Lake State bän aa gum cɔk aril puɔ̈th. Acïn tiŋ rɔt kuɔl looi baai bän jɔl ram wek, cɔk yök ke tiŋ jɔk, ka muk miëth ke rɔt cï lëbë gam rɔt lɔ lal. Diäär Lake State bän aa gum cɔk aril puɔ̈th. Acïn tiŋ rɔt kuɔl looi baai bän jɔl ram wek, cɔk yök ke tiŋ jɔk, ka muk miëth ke rɔt cï lëbë gam rɔt lɔ lal. Diäär Lake State, diäär Lake State, diäär Arɔŋ, yan nhiam wek, diäär Rumbek, yan nhiam wek, diäär Cuɛibɛt, yan nhiam wek, diäär Yerul, yan nhiam wek. Big brother Abraham Ayiec, chief guest, patron of the day, Honorable Dut, guest, special guest, Doctor Sunday John, Abuk Tigin, Kuany, bäny dït kuɛn baai tɔ̈ piny tɛ̈n, Malën, ku cï Kuɛŋ Akal, yen buɔɔt, ke timdu, bäny Yirul, muk mama, Acuɔth, Honorable Akec, Honorable Anai, Honorable Abany Dhruai, bäny Lake State, Port Marial, bäny Lake State counties, ka bɛ̈t counties, Lakes tɔ̈ tɛ̈n, Shabab, diäär, abun, wek aca muɔ̈ɔ̈th rin akun bɔ̈i tɔ̈ wek tɛ̈n Kuɛŋ, ku Kuɛŋ ë cïn bäny tɔ̈ ka muk bei wɛ̈ɛ̈t. Okay. You know, yïn ë kan jɔ muk, ku jɔ raan wɛ̈ɛ̈t, ɛn wɛ̈ɛ̈t an bäny yic. Kan, ku kan ë kë ca looi, cï kuɔn cï Sultan cï lueel. Ɛn ë cïn bäny tɔ̈ ka muk. Bɛ̈ny aka muk, a bɛ̈ny yen raan dɔ̈ tɔ̈ anhom. Ke kënë, ba lɛ̈k yï mabruk në trust cï yiëk yïn diäär akun bɔ̈i, diäär Rumbek ëbɛ̈n, ku ba ke dhil ŋɔ̈ɔ̈r. Wël acï Sultan ku mama Bishop, mama Miss School, acï wël acï thaap. Ku këdɛn bas wa ja bɛ̈n ku jɔku jam. Lakin ye ŋɛk nyin ca tääu këdïc. Go të bï raan dɔ̈k ku lueel an, cuk yic liɛɛt en këdu, ke liɛɛt ë kuath wei. Ke kënë en ë kë lɔ ba thɔ̈n, ku ba ja luui ke diäär Lakes kɔ̈k, cï min Yirul ku Gɔ̈k, ku ben lɔ Barkazal ëbɛ̈n. Cï piŋ tɛ̈n ye bɛ̈ny diäär Western Barkazal, Luo, atɔ̈ tɛ̈n, cï tïŋ ënë ye luɔi kan kënë. Kɔc ke looi, bïk kɔc kɔ̈k, bïk ke invited, Ënë yen bäny ë bï kɔc kony mec ba ke bɛ̈ɛ̈i bï gam mɛ̈thku. Donc, röt ë ŋuany. Awa bï jal a bɛ̈n, nɔŋ ë macakilat cï rot looi, ba ku jal a nyuɔ̈th piny, ŋɛk, ku ŋɛk, donc, ë looi kënë, lak kënë, wa tɔ̈ tɛ̈n thukul. Assalamu alaikum. Bɛ̈ny Dhorwai. Nɔŋ kë ba thiëëc yïn. Yïn ba thiëëc, ë question tök, ku ye yï rou. Question tök, ku ye yï rou. Okay? Ke yï kɛc guɔ thiëëc, ë an akïm Majöŋ Barkuei, wek kɔc jɔl a yök akäl, awën bɛ̈n, mïth ë ya tïŋ kamera nyin, alɔ ke mɔr ageer kën, ke rɔn da jam, no, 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 ke cie mɔr ageer. Kë bï la nyic, ë rɔ̈ɔ̈l ku nɔŋ kë thiin ba lueel tënë kë ya gäk ya lueel, të tän Juba, wala ta pan ë cɔl Malek, wala ta Yirol. Good evening, I'm Mɔr Ageer. This is Mɔr Ageer live in Juba. Super! Okay? That is me. Yeah, I have come to Nairobi. Okay. Honorable Bɛ̈ny. Këdï wɔk, këdï wɔk, këdï wɔk. Ee kë yic dï? Ku ŋö ye looi në kënë? Të cïn ke lueel këdï wɔk, ka ye yic dï? Ëlä, ku kë ye looi kënë, kënë kïn, ku kë ye looi kënë, kënë kïn. Këdï wɔk ke yic dï, Honorable? Këdï wɔk. Go baai, wa ca muɔ̈ɔ̈th. Shukran, Mɔr Ageer. Thank you. Thank you, my brother. Këdï wɔk aa yic rou. Anɔŋ këdï yɔu, ku anɔŋ këdï thïmin. Pamda, pamda. Ye wël looi këdï yɔu, ye gut cï dït. Këdï yɔu. Ayen ke yï gam, ke ye kɔc ke röök, ayen ke ke lɔɔk yiic. Ayen ke cɔl theu. Theu. Ku këdï thïmin, aye ke lɔ ke muc yic, ben ke cia cï wac, ben ke ke taam, ku bï miɛt. Wa yen ke gum mɔ. Wa yen ke gum mɔ. Thank you. Yïn ba thiëëc. She doesn't know. Oh, okay, okay. Let me come here. Honorable, honorable. Okay. Kɔc cï guëër ɣän wääc, wek aya muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. An ee cɔl Deborah Acun Majöŋ Jur, an ee chairlady Yirol community. An amit puɔ̈u në këpuɔth cï rɔt looi akäl nɔŋ diäär akon buɔ̈ɔ̈i. Ee këpuɔth. Ku yeku yök wok diäär wok aa ye ciɛɛŋ puɔth ayeku looi. Wok aa kɔc mac, na ɣok yïk thöc cït ke tɔ̈ Junub ke ka cï dak kɔc. Ayeku yök thöny cï nyan kɛ̈ɛ̈t anyan guɔ löm akäl abï kɔc kueth, ku abï akon buɔ̈ɔ̈i luɔ̈ɔ̈i, ku abï Junub Thudan ëbɛ̈n abï luɔ̈ɔ̈i. Rëër wok Nairobi tɛ̈n wok acïn atek thok. Wok diäär rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n ëbɛ̈n, wok aa röt yök wok lui. Wok aa puɔ̈c mïth, wok aa cieŋ bɛ̈ɛ̈ikua, wok aa loi käpuɔth arëët. Cï min nyuc cïn nyuc ëtɛ̈ɛ̈n akäl aa ye diäär. Ke yeku yök apuɔth bï alɛɛc aa dhuɔ̈k wok, ku wok tɔ̈ thïn. Yen ye raan luɔi juaak. Diäär akon buɔ̈ɔ̈i, akumaduɔ̈n abï kɔc goor. Kɔc thɛɛr tɔ̈ akuma yic, wok abuk kooc cin dɔm. Yirol ëbɛ̈n, ee wok muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Aya yök abï ka cï ke thök, acïn këdït tɔ̈ kaar. Galam aba ɣɔɔc. 20,000 abï Yirol community abï yiëk we, ke diäär Yirol. Ku shukran. Barik on the beat. Producer Cousin Busy. Tuny ba yat nɔm adil wunda, ë thon bɛ̈ny, ajiŋ deŋ diap luɔk acï baai dol wook. Ma ya dit nɔm adil wunda, ë Facebook, ajiŋ deŋ diap luɔk acï baai dol wook. Bï jiëŋ ben na gaay agun wɛɛr wun deŋ dit, ajiŋ deŋ diap luɔk acï baai dol wook. Ye kuany din ma dut riŋ ë gaay jadï. Jiŋ wun diap luɔk ke Tuic ma ya tɔŋ. Bät dït läŋ cuk ke gäi, ye dït, jiëŋ wën dhiam duɔɔk ke Tuic Mayatɔŋ. Muɔl gɛm dït Bol Col cï nɔm adït, jiëŋ wën dhiam duɔɔk ke Tuic Mayatɔŋ. Jiëŋ yɔm dït ciɛɛr mac jiëŋ cï nɔm adït, jiëŋ wën dhiam duɔɔk ke Tuic Mayatɔŋ. Aboŋ ayun kuɔl jök bil cï nɔm adït, jiëŋ wën dhiam duɔɔk ke Tuic Mayatɔŋ. Wan na wic Makuëi ku noon Deŋ Malek, ajiëŋ wën dhiam duɔɔk ke Tuic Mayatɔŋ. Mayar jɔl yïr cï mën kun dok ariɛc, ku riak jal gum. Mayar wa jɔl yïr cï mën kun dok ariɛc, ku riak jal gum. Mayar wa, ku thöl bäny galam, ku thöl bäny yam. Bï panda döŋ röör, buk lɔ̈k cie ye ŋa, ye makët. Awur kuɔthic. Ayiŋ cïr ma jiŋ cï raan dɛn mɛn, kuaŋ yic nhial ku pei cï raan dɛn mɛn. Ayiŋ cïr ma jiŋ wan mu wok riääk cï raan dɛn mɛn. Ajiŋ cïr ma jiŋ cï raan dɛn mɛn, kuaŋ yic nhial ku pei cï raan dɛn mɛn. Ajiŋ cïr ma jiŋ wan mu wok riääk cï raan dɛn mɛn. Yïn abï Nhialic wɛl cuënyde, yïn wën cïr ma jiŋ. Ku luɛl Barkazal nɔm raan bä nök. Yen ë yan ke tiɔp bil, ku luɛl Barkazal nɔm raan bä nök. Barkazal aril apɛi panda yɔu. Eeŋö bä thɔ̈ɔ̈ŋ ke yïn wanda Gazal daril apɛi, ai, ai, ai. Eeŋö bä thɔ̈ɔ̈ŋ ke yïn panda? Yïn ca them bä thɔ̈ɔ̈ŋ wakɔn ë cï yen, yïn ca them bä thɔ̈ɔ̈ŋ ke koor ë cï yen, yïn ca them bä thɔ̈ɔ̈ŋ kɔnyar ë cï yen, lan dhïŋ acï thɔ̈ɔ̈ŋ ke lɛc tɔ̈ ɣɔ̈ɔ̈ŋ dhïŋ Barkazal da ye ŋa kë bä yen. Ɣok aa mïth wun thiëëkic, ee wun cɔl Barkazal panda, ɣok aa mïth kɔc dït, ee wun cɔl Barkazal panda, ɣok aa mïth piny cï dɔɔc, ee wun cɔl Barkazal panda. Ba ye ril ke cï rɔt nyar ke kɔn Gazal da yïn tim cï tuŋ ker kek mei ye cök piny. Ba ye ril ke cï gɛ̈ɛ̈r kek mïr Gazal da yïn tim cï tuŋ ker kek mei ye cök piny. Awogo, awogo ga riɛl piny Junub Gazal da ka wogo, ye, ye, awogo ga mei Junub da. Awogo, awogo ga mei tiɔm Junub. Na yök nyan bär ke nyan Barkazal, nyan thin cï nip nip ke nyan Barkazal. Agut dalic rɔu ke nyan Barkazal, du cɔk ben thiëëc. Na yök mony bär ke mony Barkazal, kë cï lec cäk wɛŋ mony Barkazal. Të yök yïn kɛɛc ke mony Barkazal, du cɔk ben thiëëc. Barkazal de yɔ̈u wau kec dhiëëth. Ya beledi wandït yïn ë man baai, wan acɔl Majɔk yïn ë man Barkazal. Gɔŋ dït ë man ë kek atuɔr ke gäär, wek anyin baai, pan cɔl Lake State, wek anyin Barkazal. Gɔŋ dït ë man ë kek atuɔr ke gäär, wek anyin baai, pan cɔl Lake State, wek anyin Barkazal. Ka wël Malual dït ë Gɛr Nyaŋ. Awël panda baai cɔl America ten. Awël wek ariɛl Barkazal riɛl piɔ̈u ke ŋic wek. Kënë lek acïn awël le cïn nɔm ku cïn cök wek ariɛl baai. Ku Warap State panda yïn ë yɔn ë baai, Warap bɔ̈ yïn ë nɔm cath ke yeth. Lɔŋ Barkazal pandan cï piŋ rin. Abiɛi wun Deŋ Majuk ŋɔŋ nɔm diäk, abiɛi yïn tim cï riu. Barkazal de yɔ̈ɔ̈k të bï tɔŋ akɔl ka weŋ ayɔŋ. Ka weŋ ayɔŋ luc pandan cï thiäŋ ca na ben piny baŋ ya ka yïn ayuk tim cï luɔk toc. Ku ben nïn tiit bï rɛc të wir tiit awogo. Awogo ga riɛl piny Junub Gazal da awogo, ye, ye, awogo ga riɛl tiɔm Junub Barkazal awogo. Awogo ga riɛl Junub na Gazal da awogo, ye, ye, awogo. DJ Chief General confirm. Okay. Wa mo de wa diara Convoy. Ana ku tuari de ko jola kal. Okay. Diara kal amit ko dari we. Okay. Sorry. Diara kal amit ko dari de. Acïn këdït bï bɛ wa amit ko. Nyɛ kuat, alfu mabruk. Kin ba yiëk ya sari, ba ba yek to lui. Ke kin ba kaya. Shukran lekum. Raan me cɔɔl ëtɛ̈n, ee bɛ̈ny Awil Nyamecɔɔl. Guest of honor, Agɔŋ Mayek Riak, Chief Guest Abraham Ayiec Gɔ̈k, Patron of the day, Honorable Dut Makuet, special guest, Ayen Makur Kulang in her absent. Invited guest, Sunday Dejan, Senior Councillor of the day, Abudigin Pan Yen, Chairperson of LYCC, Porridge Marial Belgium, leaders of various community of Greater Lakes, incoming chair lady, and what, outgoing chair lady in her absent, Abu, chair lady of Gok Women Association, Abu Didier Matwet. Ke cɔl leadership is not easy, nyan buɔt. Ku ka ye ka bɛ lɛ̈k raan na wan, kɔc thiaak, ka juëc aake looi wën thɛɛr, ba ke ba bɛ̈ɛ̈r yic ënɔŋ yïn. Kë tueŋ, kë yï cï kuany ye bɛ̈ny Akun Boy Women Association in Kenya, ya cooperation kaamdu kekë diäär Akun Boy, ku jɔl a nyïïr Akun Boy, ku wël thiik Akun Boy, ee yïn ënë bï a raan awën ŋuɛ̈ɛ̈n ë kënë. Another cooperation ë kaamdu kekë ke diäär Yirol ku diäär Gak, wën ke nɔŋ leadership dɛn. Diäär aake ke ɣa kɔ̈k bɛ̈ɛ̈i together. Ku wɛ̈tthii, ku jɔl a mïthii ka wën tɔ̈. Ku na yakë jiɛk ka bä mɛt wɛ̈t tök yic, ka ke juëc ka lɔ ke achieve, ku ke kë ye kerou, kë ye bɛ̈ny la bä mat thïn, ke bä rɔt organize or plan. Ënɔŋ kɔc awën këdɛn den cï created somewhere. Maybe, for example, I will look from my community. Well, lana yatan community de, ke bï lueel ŋuan community na nan cä. Ë tiŋ gak bï rɔt jɔt to involve in your affairs. Bï käkuɔn na wën pïïr we nïïm. Ke one of the youth, our incoming chairperson of Gok Community Association, yɛn raan kääc tɛ̈n, and I acting out. Before ke jal, ke bï nɔŋ your finance secretary ke ba yiëk piny ba den ku ba yiëk. Yen kɔc ca ke leec, wo kɔc cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n ëbɛ̈n, on behalf of Akon Boi leadership. Finally, yen an ë cɔl Majak Marabol, an ë man Gak, one outgoing acting chairperson. Thank you. Yen cï thëëi dɔl nhïïm, ku wɔ tɔ̈ ka jam ë dhïŋ ë panden. Yen cï thëëi dɔl nhïïm, ku wɔ tɔ̈ ka jam ë dhïŋ ë panden. Jɔrul aduŋ diäk, yen ë tiim yen ë dɛ thïn tëde yenhom. Aduŋ diäk panda, yen ë tiim yen ë dɛ thïn tëde yenhom. Kuur yïn ba nyiɛc cieŋ, ba ye rul aduŋ diäk. Të kuur yïn ba nyiɛc thiëëk, ba ye rul aduŋ diäk. Ɛn ë puɔ̈u miɛt kë ɛn mam ye rulda. Ye rul aduŋ diäk, yeŋu ba luɔi yïn ë pïn anyic? Aduŋ diäk panda, yeŋu ba luɔi yïn ë pïn anyic? Diäär wek ye rul, awek ba lɛ̈k baai bï baai we piŋ. Adhëŋ wun ye rul, awek ba lɛ̈k baai bï baai we piŋ. Adhëŋ ë lɔɔr, ayɛn ma yɛn man të läär, abuna ma kuɛc man ma kuëë. Aya thiëëk yic ë kɔc cï lueel, ye rul aduŋ diäk. Yïn we kuëë man ma liip, ku akɔn ma pur. Aya thiëëk yic ë kɔc cï lueel, ye rul aduŋ diäk. Nyan awut man ayɛn tiŋ, ku yɔr ma luk man ma thiëëk. Macol dït madït, man ma kuur, nhiɛm ciëc ëbɛ̈n, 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 ëbɛ̈n. Aya thiëëk yic ë kɔc cï lueel, ye rul aduŋ diäk. Athiëëc bɛ̈ny tïŋ, cï cök ma kuur, man ayɛn, nyan abun madït, man ma kuëë. Aya thiëëk yic ë kɔc cï lueel, ye rul aduŋ diäk. Ajak ë dhuɔ̈ɔ̈r, man ma kuëë, ku yar ma kër ma diŋ, man ma liip. Aluɛɛl wa dhur cuɔt man ë thɔn. Aya thiëëk yic ë kɔc cï lueel, ye rul aduŋ diäk. Kɔɔr malöŋ man ma nyääŋ, ku diu ma këër man Gordon, ka dhïn ma kɔc man Junior, ku jɔk dek man dek. Aya thiëëk yic ë kɔc cï lueel, ye rul aduŋ diäk. Abu ma jök man cɔɔc, ku diŋ ma yɔr man piath, acuth ma jök ciɛl ë dïït, yen bɛ̈ny dɛn ɣer puɔ̈u. Aya thiëëk yic ë kɔc cï lueel, ye rul aduŋ diäk. Loi loi marɔt. Aduŋ bor. Loi loi marɔt. Dɔŋ de. Loi loi marɔt. Aduŋ bor. Loi loi marɔt. Aduŋ bor pan gäŋ. Yen cï thëëi dɔl nhïïm, ku wɔ tɔ̈ ka jam ë dhïŋ ë panden. Yen cï thëëi dɔl nhïïm, ku wɔ tɔ̈ ka jam ë dhïŋ ë panden. Ye rul aduŋ diäk, yen ë tiim yen ë dɛ thïn tëde yenhom. Aduŋ diäk panda, yen ë tiim yen ë dɛ thïn tëde yenhom. Kuur yïn ba nyiɛc cieŋ, ba ye rul aduŋ diäk. Të kuur yïn ba nyiɛc thiëëk, ba ye rul aduŋ diäk. Ɛn ë puɔ̈u miɛt kë ɛn mam ye rulda. Ye rul aduŋ diäk, yeŋu ba luɔi yïn ë pïn anyic? Aduŋ diäk panda, yeŋu ba luɔi yïn ë pïn anyic? Diäär wek ye rul, awek ba lɛ̈k baai bï baai we piŋ. Adhëŋ wun ye rul, awek ba lɛ̈k baai bï baai we piŋ. Adhëŋ ë lɔɔr, ayɛn ma yɛn man të läär, abuna ma kuɛc man ma kuëë. Aya thiëëk yic ë kɔc cï lueel, ye rul aduŋ diäk. Yïn we kuëë man ma liip, ku akɔn ma pur. Aya thiëëk yic ë kɔc cï lueel, ye rul aduŋ diäk. Nyan awut man ayɛn tiŋ, ku yar ma luk man ma thiëëk. Macol dït madït, man ma kuur, nhiɛm ciëc ëbɛ̈n, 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 ëbɛ̈n. Aya thiëëk yic ë kɔc cï lueel, ye rul aduŋ diäk. Athiëëc bɛ̈ny tïŋ, cï cök ma kuur, man ayɛn, nyan abun madït, man ma kuëë. Aya thiëëk yic ë kɔc cï lueel, ye rul aduŋ diäk. Ajak ë dhuɔ̈ɔ̈r, man ma kuëë, ku yar ma kër ma diŋ, man ma liip. Aluɛɛl wa dhur cuɔt man ë thɔn. Aya thiëëk yic ë kɔc cï lueel, ye rul aduŋ diäk. Kɔɔr malöŋ man ma nyääŋ, ku diu ma këër man Gordon, ka dhïn ma kɔc man Junior, ku jɔk dek man dek. Aya thiëëk yic ë kɔc cï lueel, ye rul aduŋ diäk. Abu ma jök man cɔɔc, ku diŋ ma yɔr man piath, acuth ma jök ciɛl ë dïït, yen bɛ̈ny dɛn ɣer puɔ̈u. Aya thiëëk yic ë kɔc cï lueel, ye rul aduŋ diäk. Emmanuel Mayraŋ Ŋau, de Ŋamuɔɔr. Ani tuɔl Yecu panda Yirol. Wai diäk riɛc dai. Ku cuɛc Ajam Awec Thɔn Macun Abiɛl. Nyara ke kuru Bor ma rim ɛn cïn kën wä dhal. DJ Gai Manyɔk lɔr tɛn ke Bulo. Producer Busam. PA Production. Abɛc Mamer Thɔn Alɔ. Abɛc Jo Wadika Abɛc Mamer Thɔn Alɔ. Abɛc Mamer Jin Alɔ. Abɛc Mamer Thɔn Alɔ. Abɛc Jo Wadika Abɛc Mamer Thɔn Alɔ. Abɛc Mamer Jin Alɔ. Abɛc Mamer. Wei ye jiɛŋdan ye röl ba lec ku Nhialic ke buɔth yic ca wɔɔk ë piny nɔm. Ye röl da cï thiëëc pan cï Jeruthalem, ku cï pan Eden ë piny nɔm ë rëër ë käŋ ke ciɛɛr, ku ba gam rin ka ram wël. Wei ye jiɛŋdan ye röl ba lec ku Nhialic ke buɔth yic ca wɔɔk ë piny nɔm. Ye röl da cï thiëëc pan cï Jeruthalem, ku cï pan Eden ë piny nɔm ë rëër ë käŋ ke ciɛɛr, ku ba gam rin ka ram wël. Wei ye pan lëu të lɛ̈r riŋ ë deŋ, ku Marial anuɔɔr jɔk. Acï döŋ cï kën wun thɛɛr, yen de të ɣɔɔr bɛ̈ɛ̈r lɛ̈i ɣɔn cï jiɛŋ ka lueel. Wei ye pan lëu të lɛ̈r riŋ ë deŋ, ku Marial anuɔɔr jɔk. Acï döŋ cï kën wun thɛɛr, yen de të ɣɔɔr bɛ̈ɛ̈r lɛ̈i ɣɔn cï jiɛŋ ka lueel. Abuk juëër bï ciɛt pan aɣeer, ye rul bɔ̈ kul cït. Pandɛn nɔm diäär, ɣok acï bäny pan nɔm cam bï ɣok guɔ liar. Ɣok anɔŋ yɛr cï lony adoor Manyaŋ. Ka ye tuŋ diäär ya thɔ̈ŋ ke Itharel acïn kën ɣön wään thïn. Abï Amerika ë rɔt piny nɔm, jɔl lɛn ë ram ciɛɛr yɔn nhiaar pan ë Jiëŋ. Bɛ̈ny Kiir Mayar akɔn ku tïŋ wɛ̈t tuuc, ke dɔm bï cuk kë lɔc tɔ wïïr, ke ye nyaŋ ku lɔc wïïr ke biäŋ, ke la kɔn ë la nɔm ke cuɔp wek. Abun kua, ku guest of honor. Thank you very much. Murabil Majok, enjoy. Ku diäär Akon Boy. I hope you are enjoying in Kampala. Ku diäär Gak. Abun diäär Marial. Yerul. Enjoy. Kaman kuan cï bɛ̈n. Kana Mabormen. Yen an cɔl Akon, enjoy. Akon Maker. The show. An ë nyan Gak, nyan Lake State. Ku an cï bɛ̈n thiaak kɔc Western Bahr el Ghazal. Wow. Wek aca ke loor. Wek bäny man cï bɛ̈n nhial. Bäny jadid. Wek aa kaŋ ke lueel congratulation. Nyïr akacie. Yɛn ë bäny jadid ya, but an ŋuɔ̈t aa këc kuɛɛŋ. Tɛ̈k an jɔ naŋ 3 month, arusa jadid cï mi duɔ̈n ya. Kë ba lɛ̈k wek, yïn nyan Abɔɔt, kë cɔl bäny, anaŋ ŋic ka juëc, ka ye ka lueel kɔc gup. Raan latdï, ku raan jiëëm yïn, ku raan cï ye lööm yï ye puɔ̈u path, bï yï man ë nyin, abï dhil ë tääu thïn. Ku acie ke ka ye kɔc ke luui. Yïn bɛ̈ny, këriëëc ëbɛ̈n, aye tac yï guɔ̈p cï min mɔ̈k. Kaman, agor bä riɛl në teamdun man cï bɛ̈n nhial kekë yï. Na cï ril, ke bɛ̈, ke kɔc tɔ̈ yï cök, ka bï lööny ëbɛ̈n. Ku na riɛlë, ke keek abï dhil riɛl në yïn. Ku këriëëc ëbɛ̈n yak looi, yak mat yic. Lake State ëbɛ̈n, mat ke yic. Dɔm thok Agarde, ku Gɔŋde, ku Yirolde, ku Aliamde, aye Lake State ë kënë ëbɛ̈n. Të cï kɔc bɛ̈n nhial state leaders ëbɛ̈n aluelku, acuk naŋ fursa, buk numbers buk ke lööm röt, ku buk WhatsApp buk liɛp. Can buk nyuc piny ku buk luui, aa wok ë diäär, aa wok cï mïth dhiëëth, aa wok ë tabanin. Cï min tɔ̈ wok ke röör ëtɛ̈n aa mïthkua, aa kek aa dumkua, ku aa kek aa ɣöötkua, ku aa kek aa malda. So, kë cït kënë të cï wok bï kɔ̈ɔ̈c ë mïthkua cök, ke mïthkua abï la röör. Can pan tɔ̈ wok thïn tɛ̈n, wok aa tɔ̈ röör, wok aa cï tɔ̈ baai. Raan dɛ̈t ëmɛn atɔ̈ tɛ̈n, acï nhom dom, ku acï nhom ɣöt. Ku ë meth en ë domde, ku ë meth en ë ɣönde. Ke lazim kë cït kënë wok awïc buk mat, eeŋö buk luɔi mïthkua. Activities kua buk ke dhil ë luɔi. Kënë awiëc ba thɔ̈n yïn bɛ̈ny Lake State. Bänyde wok kɔc Western Bahr el Ghazal akɔ̈r nyin ku wok aa lik ëtɛ̈n. Cïn kë luk buk lueel. Sanduk duɔ̈p acuɛt yic $50. Can yan an arusa rial dië. Thank you. Kan wan representative from Eldoret, abu yök only 2 minutes at least. Ku mën ë cɔl mïdhil kɔc tɔŋ yic, and I'm sure an ë raan nya jam, ku bï dhaman ë bï muk nhom. Isaac Munydeŋ. My big brother, Ŋuaŋ Thon Mayek, our patron of the day, our chief guest, the chairperson of Lake State, my big brother, Doctor Sunday, my brother and friend from the other side of the Nile, David, diäär cï guëër, Parak tɔ̈, representative from Gɔ̈k, from Yirol, ku jɔl a Rumbek, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th rin Akon Buɔ̈c. I equally bring you New Year's greeting and best wishes. My name is Isaac Madeng Abraham, and a bɛ̈ny kɔc tɔ̈ Eldoret, ë cɔl South Sudanese community. Some of you might ask themselves, a South Sudanese community, ee kë yï ŋa? A combination of 64 tribe in Eldoret, ë nɔŋ akutnhom ë cɔl South Sudanese Council, yen muɔ̈k. To begin with, I think raan ëbɛ̈n bï ya jam, ke bï ya jam ke bɛ̈ny. Yïn bɛ̈ny, yïn cï thondu cä thɔn today. But it will come with so many challenges. Number one, wek diäär wek apuɔth ku wek arɛc të thiin koor. Challenges ba ke face kï, number one, tomorrow, tiŋ nɔm man ye puɔ̈u path bï ya jam, ŋu cï nyan tɔ̈ ya ruk rëër këlä, wɛ̈ɛ̈r cïn e yiɛk bäny. So if you're not serious and you're not courageous enough, yïn jam gala ɛn cï gol lom man cï bï nyiɛc luui path. But if you stand up against jam thiin cït kënë, yïn cï a bɛ̈ny. That is number one. Number two, you also know, cɔk a ruk puɔth ɛn bïn bɛ ruk nhiak, maybe raan dɔ̈ because acie raan ëbɛ̈n en raan nhiaar. Jam ŋu cï nyan tɔ̈ ŋu cïn a luui këlä. Wɛ̈ɛ̈r cïn a yiɛk bäny ŋu cïn puɔ̈u dïït këlä. So these challenges aba ke yök as a leader, but the more you stand up for them, the more you become successful in your leadership. So you need to be courageous enough, you need to be brave, can ba lɔndu ba nyiɛc looi. Yen acï piath akäl kan acä akutnhom diäär, ku path bï kɔc aa jam about women empowerment. Because diäär acï ke confine rate to the home. Ku kuc tiŋ cï puɔl monyde, ku cï thɔn panden, ku bɛ̈n stage cït kan acie power. Because acï yiɛk mukhulia dït monyde. So wek röör tɔ̈ tɛ̈n, wek agör bäk diäär kuɔn thɔn, ku bïk bɛ naŋ chair lady cït ke thiɔ̈k cï bɛ̈n akäl ke. Because pïk acie mɔ̈k baai, things need to be exposed, ku gör bï yiɛk maybe a chance in leadership field. We have had na nɔŋ kɔc ë kuen history, good student of history, ku nyiɛc very well in Europe. There are a lot of female leaders there, and they're doing very well. In Sweden, we have a female leader. In Louisiana, we have a female leader. We also have in Germany, we have the famous Angela Merkel. Ku diäär ka anyic luui, simply because acï diäär, acï röör ke yen acï ke puɔl can bïk bï luui in the leadership arena. So it's a big challenge tɔŋ ɣok röör cï bɛ̈n tɛ̈n, buk diäär kua, ku ke yiɛk a chance, ku bïk a luui. We have their equals in our midst. Okay? We have Honorable Deborah Akech, who is in our midst today, that can be equal of them. Enough. Thank you. My name is Isaac. Shukran, shukran, Isaac. Item, patron of the day, chief guest, state leaders, and Akon Boi women leadership. Good evening. I want to pass my apologies to the leadership of Akon Boi. I came late. I was somewhere in school and my lecture in around 5. But it is better to arrange ke wek teken, so apology yen ba lɛ̈k wek. Acïn kë dït ba lueel. Kë cak ŋɔɔth ëkööl kën a indication of we need our mothers to be the leadership of this modern society. Because acï diäär rɔt organize, ko women, we can be able to learn from you. Yen mafruk any new leadership Wek diäär Akon Bor. Këdɛn en bɛ̈n ke jam thïn message, brother Isaac, ke cï jam wën tɛ̈n. We need a educated women. It's better to, I think we are changing from the way we used to do things, and we adopt the new system where we take our girls to school to learn and be exposed to this modern era. Our leadership, Warap, could do book yearly $100. Clearly, so thank you. Small time, wek kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Jala wek aman cï bɛ̈n. Wek a, kë yuc ba looi. So, aba kan gɔl rin ciɛɛn, ë cɔl Aring Abraham Jok, en nyan Yirol, wën cï thiaak Rumbek Center. Thank you. Shukran, shukran. Kë yen, ayen Electoral Committee Chair Lady. Aok lui këde organize. Ba tɔ̈ ya cin, yen, ku deputy dië, Tim Bar Bak, ku jɔl a raan, secretary, cɔl Majuk, acï ja bɛ la bei. Raan dɛn finance, Marian, cɔl Nyidhuɔɔr Run Arɔl. Nyidhuɔɔr Majaŋ Arɔl. Malec. Ku jɔl a raan bɔ̈, Yecu, Ɣok anɔŋ wɛ̈t Pakaro, acuk ke lɔ ke advisors in case na nɔŋ kë wɔ kuic. Mamada Elizabeth Akur, man apɛi këdït, ënë kan atɔ̈ piny tënë. Ku jɔl a man ajuɛɛr abuna dɛn dït nhiam ɣok, Mamada Rebecca Agel Jop, atɔ̈ piny tëtui. So ka kek kɔc, kuëëŋ kɔc tonight, akuma mɛn acuk jɔ thaan wën cïn kɔc kuɛ̈ɛ̈k, acuk thaan kɔc bɛ̈n. Wek acä leec. So, en kë juëc ba nyuɔ̈th, kɔc ka cï luui arëët, ɣok acï kɔc nhial, ɣok acuk them, na nɔŋ ka cï wääc, ke kë yök human beings. Kë bɛ̈n jɔ bɛ lɔ thïn, a diäär Akon Bor cï juar, ake yuc ba leec. Wek acä leec arëët wek diäär Akon Bor, wek acï juar wek baai, rɔ̈ wek acï juar around 270 something thousand. Aka cuk ke juar ka. Ake ke looi ke function ka. Wek diäär Akon Bor wek acä leec arëët. Kɔc kɔ̈k ba ja bɛ leec, kɔc kɔ̈k cï ja kɔc ke nyan buɔɔt arëët bɛ̈n nyan buɔɔt, Arɔgɔl Marial Puɔt, ku jɔl a Mary Riääk. Atɔ̈ piny tënë, a bäny ke. Yen Arɔgɔl, ku jɔl a Mer, a Mer Aliac, acak tïŋ tɛ̈n, wën anɔŋ tïŋ Aliac cak tïŋ, atïŋ luui arëët ɛn tïŋ. Appreciation ayiɛk arëët. Acïn kë cï liu thïn, anin rɔt gai tɛ̈n, bï thät ke diäär, ku be dhuk wën, ku le rɔt waar, ku le bɛ̈n ëtɛ̈n. Ke yen, Amer, shukran. Arɔgɔl, ee raan cie nin kɔ̈k kuɔcdhith. Ruu juaar ke ka Amer akɔc ruu yup kɔ̈k kuc ku akɔ̈t tɛk dɔ̈k ka dac guɔ̈p thiai ke. Lakin ë wɛ̈tden, en bï kan bec ke bɛ̈nyden, acï kɔc arëët ke bɛ̈nyden. Ai, so kënë, alɛc bɔ̈ ke. Raan ja bɛ dhuɔ̈k alɛɛc, aa kɔc ke thɛ̈t, yïn, bɛ̈ny nyan buɔɔt, ku jɔl a teamdu, responsibility cuk ja thɔ̈n wek. Akon Bor tɔ̈ wecin tonight. Bï jɔ ca leec ëbɛ̈n, ku Nhialic ke wek. Raan bï kaŋ bɛ̈n mɛn, Prophetess Jackie John Ogok. Nyankäi cï röl jäl bɛ̈n. Ku aca ke muɔ̈th bɛ̈n rin Yecu Mathia, ku aca ke muɔ̈th rin Akon Bor. An ee nyan Rumbek, ku an ee tiŋ Rumbek. Haleluya. Awal mara min bɛ̈n Kenya, ba kë looi agar, ba looi atɛ̈n, ku kë looi South Sudanese. Ku kë can bɛ̈n tɛ̈n, ee leadership nyan buɔɔt, nyan buɔɔt in a leader, ku an cï bɛ̈n bei ba lui support. Support yï cï bï kɔc ëtɛ̈n, ba lui support in everything. Hallelujah. Honorable cï ke bɛ̈n bɛ̈n, okay, protocol fi malu, waca ke lor those of bɛ̈ny and the rest of people wa kuec ke rin, but waca ke muɔ̈th rin ke Yecu. Hallelujah. Ku jɔl a Akon Bor da. Hallelujah. Aluel agar madɔŋ athiek yic, so ɣok athiek yic an cuk ɣöl thïn ëbɛ̈n. Ku kë gar ba lueel të nɔŋ diäär agar, diäär Yirol ku Lake State, ku jɔl a kamaan kan cï bɛ̈n thïn kënë, ëbɛ̈n ku cïn dɔm wo diäär. Ë time bï diäär bï kɔc nhial, ku bï kum. Not only in Akon Bor, even in leadership in Junub Sudan, diäär ago ku bï kɔc, ku bï kum. Hallelujah. Yïn cï bɛ ya tïŋ bï ye thal ku rɛ̈ɛ̈r Malbak yic, në tïŋ awën ë kɔc, kɔc nïïm ba baai ba lɔɔr, ku ba kapath ba ke yiëk kɔc. Tɛ̈n ye tik en ya baai. Pan cïn tik acie baai. Të kï kɔc thiëëk, ka cä lueel lɔ pan ë wën, ë wën cï thiëëk en ë ka lɔ baai pande. Ë wën wïc cän ye tik en aŋɔ̈r baai. Agam akan nyan Buɔɔt ku kɔc puɔth ë cök yɔ̈ɔ̈r agɔl ke cï kuany. Diäär Agat tɔ̈ Nairobi, diäär Agat tɔ̈ worldwide, acï bï nyin bɛ ŋɔ̈ŋ. Ë advice en gärkä ka bï yiëk week. Ë dɛ̈t puɔ̈u ka bï ya dɛ̈t puɔ̈th. Haleluya. Akɔn Boi awär piŋ kɔn piŋde, ɣok abï kɔn wär women empowerment. Yïn nyan Buɔɔt, kum acïn kum koric, ata ba rëër baai ku wek mony nɔŋ diäär juëc. Wun acï kuany ye tiŋ ë maksul, maksulia cïn maksulia koor. Wëi bï ke tääu ë guöp ku ka bï ke lueel, ee ke thel ë kɔ̈u. Leader, ee leader cie guöp la nyuiic kë cï raan lɛ̈k en. Yïn abï lom, yïn abï lat, ku nɔŋ kɔc bï ya confront bïk lɛ̈k wël rac. But kac ke yï guöp ku lɔ tueŋ Kakumadu, ba kɔc mat yiic ëbɛ̈n. Aca kɔn ë Boi yetök, ke cɔl Lake State, agoku buk mat yiic ku ba ya tök, ɛn en ke looi. Sanduŋdun aca yiëk yï $100 per now. Shukran. Lakin ajam bär kuën, ajal bär, lakin ba man cï kɔc. Cï bɛ rɔt thär jam kën, jam cï thök ɣɔn thɛɛr. Kɔc aa juëc kɔc jam. Ee yen, wek aca dhuɔ̈k alɛc, ke kɔc ca Akon Boi bɛ̈n dɔm mom Nairobi tɛ̈n. Akon Boi rɛn bï en ke thïn, ɛn cɔl Rumbek ku buɔŋ kɔc, buɔŋ thök, akë tïŋ, ke ɛn a kɔc thïn. Ku ɛn a jam. Cï diäär aɣeer thïn, ku lun kɔŋdiɛn, lek kɔc aɣeer, cïn diäär Nairobi, kut Kampala. Ee la lom tɔŋ aa en kur aa ee bɔ̈. Yɛn an cï puɔ̈u miɛt arëët në kë cï mïth, ke bɛ̈n ë dɔm thok, bï rɔt tuɔl yɛn ë car ɛn dït acïn kɔc dït ë diëk, ke bï dhiɔp ke diëk. Yɛn an mit puɔ̈u arëët tɔŋ diäär Akon Boi, aca dhuɔ̈k alɛɛc wun bɛ̈ɛ̈i Nairobi tɛ̈n ca yök, ɛn Akon Boi ke cï ŋiɛc lɔ, ku kɔc cï ke buɔm kɔc cï löny akɔ̈u, ɛn a kɔc ke cin diɛ̈n an ë kɔc mɔk an, aca tɛ̈m ku kan. Rɛn nyuth ë ya bä tɛ̈m, ku ɣɔn wën, në nyuth ë ya, ye tiŋ dït thɛɛr, jam ke ye tɛ̈m kan. Kën, ë kë ca nhiaar arëët, kë cïn Akon Boi bɛ̈n mɔ̈u tueŋ. Wek diäär Akon Boi. Akon Boi ë tiŋ dït nɔŋ guöp määth arëët. Ë mit guöp, ku nɔŋ raan ye man tënë wël ë cï ke lueel tɛ̈n. Ke yïn nyan Boi, ku ke Araka, mɔ̈k amɔm apath. Mɔ̈k amɔm apath, cï min agum ëtut, ee yär rɛɛc ciɛɛŋ. Ya tëde, kɔc aa luɔ̈k gup ku lɔ tuɔ̈ŋ kek luɔidu. Ɛn wɛ̈ɛ̈r Akon Boi ke jɔ puɔ̈l wɛ̈t ɛn dït wun thiaak ɛn piny Marial. Pïïr ka diɛ̈n Akon Boi bï jɔ diɛ̈r ku pïïr ka Agar, Gar Marɔ̈ɔ̈r, ke jɔl dhëŋ nhiaar ku ruääi. Ake ke culture kua ke wok Agar. Ku wok Agar len ku tuöŋ. Ye looi Akon Boi ya, adhëŋ kaarou path. Ë bï ariŋ riɛm, kɛ̈c ruääi, bï lök yupic. Ku wɛ̈ɛ̈r apärak, ke dhëŋ nhiaar, ɛn ë lueel monydït ëtɛ̈n, ɛn ë dhëŋda kan. Yï wïc wek Akon Boi bï la tuöŋ, cɔk piny apath. Cɔk Akon Boi piny apath, yɛn ɛn cie rɔt ca, ɛn ë rɔt kuɔɔr piny, ɛn ë rëër ya cït Yecu, Yecu acie cat kɔc nïïm ku jiɛɛm ɛn ë bɛ̈n. Ɛn ë kë rɛ̈ɛ̈r ɛn, ɛn piɛth path cak aa wɛ̈ɛ̈r, ku nyiɛc ke ya wɛ̈ɛ̈r bäk a nyiɛc ëbɛ̈n tɛ̈ɛ̈r, dɛ wën cä nyäŋ din töŋ aa ke lɔ̈k diëër tɛ̈n. Yɛn ɛn cï puɔ̈u miɛt, cï yɛn ɛn ë gɔl piɛth, ku ɛn ë dhëŋ diëër, ku ɛn ë buɔɔm kɔc ɛn aa looi kë. Ku wek diäär Akon Boi, wa ca leec arëët në kë cï wek Akon Boi mɔ̈u kuöm. Na kuɛ̈ŋ apuɔth, ke ka Akon Boi bäk looi, wek aa bä aa ca ca yɔ̈ŋ. Guest of honor, special guest, all the protocol remain observed. Yen malec MC nu tïn cän bɛ la thïn. So, ba lueel, apology from my chairman Dagrin. Anɔŋ attachment looi, yen ë lueel incoming leadership of the Komboi Women Association, ë muɔ̈th ke puɔ̈u miɛt arëët. Yen kë ba lɛ̈k we, ɛn ë bɛ̈ny, lakin në ŋoot, dhaman diɛ̈ ŋoot cïn kë ɛn acï lɛ̈k bï raan wɛ̈ɛ̈t nhom. Këdɛn cɔl leadership, mɛ̈rkua, anyiɛckë. Deputy du, chair lady, ku jɔl a yïn chair lady nhom, cï lëu ba tek rou, ku cï we looi wɛ̈ɛ̈t tök, ke ŋaarac. Lakin, apiŋ we cï apuɔny Monica Yom Aŋgal, an diäär cïn puɔ̈u tiɛɛl, diäär cie lup. Leadership du ku mɔc ye lup ke läŋ, ke cï rɛn dhiɛc cï rɛc thal ke kabac. Ku jɔ rɛc rɛt, ke cï rɛn cï rɛc ka thal ke kabac. So kënë yï bï tääu nhom, ku matkë. Du piŋ wël alop, ke piŋ wël alop ke ŋaarac. Ku yen, ɛn acï bï jam rëër, në rɛn cï tooc, rɛn cï tooc cie wël bɛ juak nhïïm. Jam mɛth, ku cï tooc bï mac diëc pan wën thiäk, ku le gääu, ke la bï naŋ mɛc ke la. Jam la ŋal ŋal, cï tɔ̈ ko. Yen MC, malec, leadership of Nyan Buɔt, chair lady, acuk muɔc $100 from Europe. Tɔŋ kɔc kuc ɛn, rinkiɛ̈ acï lueel ɣɔn ɛn cɔl Yaŋ Lɔ̈u, ku rinkiɛ̈ ɛn asili ɛn acɔl Panyar Maŋar. Number one, ɛn ë mɔnh Junub Sudan, ja bɛ pɛn Lake State, ja bɛ pɛn Rumbek. So, acï puɔ̈u miɛt, bɛ̈n cän bɛ̈n tɛ̈n akäl, ku tïŋ cän we tïŋ ëbɛ̈n. Kan ë ye nyuɔɔth that kɔc tɔ̈ Nairobi tɛ̈n anɔŋ a very beautiful unity. Ku ayeku tïŋ as well on YouTube. Ka ya ke looi ëbɛ̈n, aka nyuɔ̈th unity of our country. So kënë acän puɔ̈u miɛt. Unfortunately, an cï bï ket akäl, but dhaman ŋuɔt buk bɛ looi organize again. Time bɛn ja bɛ naŋ shows that bä ke bɛ looi around Africa here. This is my first time in, what do you call it, in South Sudan. Since the then I came South Sudan, because in Ethiopia, Ethiopia to Kakuma, Kakuma to Australia. Kënë aŋuɔt anɔŋ puɔ̈u nhiɛɛr, an ket. Yet, cï ka ke ket man, actually, bï raan path ke ket. Raan kï kaŋ lɔ baai pandan bï tïŋ baai pan yɛn. You know? Aye tïŋ nyuɔɔth kënë that yïn nhiaar baai panduɔ̈n, ku yïn wïc dɔ̈ɔ̈r kɔc kuɔn. Peace ca dac ke long time, ku Lake State man acï reny tueny bɛ̈ɛ̈i bei. Dɔ̈ɔ̈r man acï bɛ̈n, raan wën ë cath ke la nɔm, ku en ë kuc ku bɛ̈n. Wek diäär mat ke weyiic, ku yäth ku baai tueŋ, ku luɔi ke lɔn bɛ̈ɛ̈i. Ba ca ke leec, ku jɔl a sanduk, Rumbek Women Association, aca yek $100. Thank you. Protocol remain observed. Matia, diäär Akon Boi, ku diäär Gak, diäär Yirol kaman cï bɛ̈n, wek aca muɔ̈th ëbɛ̈n. Yen nɔn acï bɛ cieŋ wei kak, Lakes, yen ë kën abaai kek agum. An cï bɛ lɔ laŋ Awil. Lakin nɔn amit puɔ̈u, ba kɔ̈ɔ̈c wenhïïm, ke nyanduɔ̈n, nyan ë Lake State. Acïn ka juëc ba ke lueel, piny cï cuɔl. Advice, yen ë ba yiëk chair lady, ku tɛ̈ ka ke cï ke lueel wën thɛɛr, ka lëu bï ke bɛ bɛ̈ɛ̈r yic. Raan wun acï cɔl fursadu, ke raan acï jai. Ke yïn nyan ka nyan Buɔt, yïn ayï, yïn amit guɔ̈p, lanu kɔc cï nyuc tɛ̈n ëbɛ̈n, aa kɔc juëc arëët, ku acï bɛ̈n këdui. Yɛn ee wïc ba jäl, lakin acï Nhialic looi, bï jäl diɛ̈ bï rɔt cuɔt. Yɛn acï guɔ̈p miɛt bä bɛ̈n ë këdui akäl. Kë ye cɔl bäny, ee kë ye waar ŋɛk ë naŋ dhamande. Cï mi cï agum dut, acï muk Nairobi tɛ̈n, acï bɛ jäl, yïn nyan Buɔt yïn cï bɛ bɛ̈n. Yen kënë apath bï a muk nhom, na la dhaman raan le thök, ke yïn yic, bäny ke cï ye rɔk yic. Ŋɛk ë naŋ dhamande. Yen kë wiëc ba thɔ̈n yïn, ku matkë wecin ëbɛ̈n. Acï tap lëk yï wën thɛɛr, ka raan bï lom, ku raan bï confront, abï tɔ̈ thïn ëbɛ̈n. Lakin duk lui ke. Na nɔŋ aim dun wïc ba looi, nɔŋ diäär Akon Buɔi tɔ̈ Nairobi tɛ̈n, wën kɔ̈k tɔ̈ ke ke thïn ëbɛ̈n. Yen kënë yen apath bï aa yen ba puɔth yic. Wek aa ca leec. Thank you. Shukran, my sister. Thank you. Wadiɛn cï bɛ lom athok. Guest of honor and all the invited VIPs. The rest of the protocol remain observed. Diäär Akon Buɔi, ku diäär Yirol, ku diäär Gak, ku jɔl a kɔc Tuic Mayardit, ku raan ëbɛ̈n cï bɛ̈n tɛ̈n akäl, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th rin Akon Buɔi. Yen piny acï cuɔl, acïn kädït bï ke lueel. Kë wiëc ba lueel tɔŋ leadership diäär Akon Buɔi, muk nyin board, ku jɔl a kɔcken lɔ ye cök, ye cɔl bäny, nɔŋ kë ye dai lueel gal na ye yïn leader, you develop a thick skin. Because yïn abï lat, ku yïn abï lom, ku yïn abï rakadi, acïn kë cie luɔi. Good, sometimes kɔ̈k alë bï ke lueel bï gɔl challenge tɛ̈n, ke ba ke jal a piŋ, cï piŋ kɔc tɔ̈ around you. Ee kë ca experience thɛɛr wɛ̈ɛ̈r gɔl a leadership de school yic. So, ke yen a lɔ thïn ba kɔc muk nhïïm apath, ke duŋ guɔ̈p la nyueei, can raan ëbɛ̈n abï ya lɛ̈k wɛ̈t. Dɛ̈t aya, anɔŋ mistakes cï ke looi ka, ka cï ke looi yïn. You are the one who will apologize on behalf of your leadership. Të cɔk a yen kë yïn ë looi. Yen ë leadership kan, leadership acie yïn ë wony ku lueel no, ë my secretary yen acie looi, ku ë ŋɛk yen acie looi. You accept the mistake and apologize on behalf of your community. Ku an cï bï jam arëët. Yen kɔc dït ë thööc ë table nɔm tɛ̈n, aca ke muɔ̈th, ku abun, ku jɔl a märken cï bɛ̈n, kɔc ë Lake State ëbɛ̈n, kɔc ë Bahr el Ghazal, kɔc ë South Sudan at large. Yen wek aca ke muɔ̈th rin Akon Buɔi Women Association. Yen kɔc kuc rinkiɛ̈, ɣɛn ë cɔl Nhial Nhial Dum. Ɣɛn ë lui bɛ̈n ɣɛn ë cɔl Kuɔl Arop Deŋ, Bahr el Ghazal. Awën tuk piŋ kën Akon Buɔi, ë looi ke kën Rumbek, ke kën Lake State, ka nɔŋ training diɛn tääu tën wɛ̈t thëën, ka cï dak arëët. Ala tïŋ ka ye mɛnh baai, ka lueel an abï lɔ yïn bɛ̈n. Yen ë kë can bɛ̈n, wek diäär Akon Buɔi, wek diäär nhiɛm wok ke arëët, yen ë pan ë cɔl Bahr el Ghazal. Yen, wek kɔc cï nyuc ë table nɔm, cï yek bäny, ku acie man bï cï lueel ania. Adek, acïn raan cï kaŋ kuɛɛŋ ëtɛ̈n, ke wek diäär Akon Buɔi. Ku acïn raan nyiɛc gɔl, yïn nyan ë buɔɔt bï kuɛɛŋ ka kutdu. Ye thiɛk yï duk kën acie rɛcdu. Ee yen, kɔc cï tïŋ tɛ̈n, aa raan bɔ̈t ke thiäk plus, kueŋdun thiɔ̈k cïn yï kuɛɛŋ tɛ̈n. Ee yen, nyic diäär Akon Buɔi nyic ke muk. Aköl ciëën cie 2 years ku cie ke kuek, ke bɛ̈n ë gam, të puɔth cït ëtɛ̈n, or të dɛ̈t. Ke agar ka dhïn bɛ kut thïn, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k ë we tiɛɛt kɔ̈k thïn. Ee kë wiëc ba lɛ̈k yïn, yïn chairperson, nyan buɔɔt. Anɔŋ aparak en juëc ye thut, ku anɔŋ mony nyic, ke bï kɔc nɔŋ en, ke bï yiëk ɣö. Ke yen yïn, Mayan Maluɔm, ku yï tɔ̈ tɛ̈n yïn ë nyanda. Lakin mony muk gämi, aŋuɔn ŋoot, lakin ayic, ba lɔ kï rɛɛr piny athutkun thut yïn. Ke yen ba wël cï bï ke gur cök, every time MC yen jaan adek, lɔn acï lɔ, akutdan ë Bahr el Ghazal. Abï asunduk diäär Akon Buɔi, abï yek yï 10,000. Yen ë kë thïn cuk taap piny kan, na cie wɛ̈t looi wok election, ka cïn kënë cït cuk taap piny, dï wo cï tɛ̈ɛ̈u ke ŋuɛ̈n nyin piny. Yen wek kɔc cï bɛ̈n tɛ̈n ëbɛ̈n, ku aca ke Tuɛny akuma cï bɛ̈n, diäär ku mïth, ku leadership Akon Buɔi, ku ŋa cɔk ke muɔ̈ɔ̈th rin Akon Buɔi. Piny kënë acï cuɔl, akoor arëët, wan ë raan SPLM-IO, an bï jam on behalf of the opposition. So, kë thiin wën me lueel lɔŋ leadership. Leadership acïn kë cɔl kän ka käldiɛ̈. Thäi thok ëbɛ̈n ë ya thäidu. Yɛn awiëc lɔn diäär thii Bor. Bäny acï wïc bï ya jɔt bï la tääu Melbourne yic. Bäny awïc bï ya bɛ̈ɛ̈i na lɔŋ të yen ë göör bï luɔi thïn ye kën baai, kën tɛ̈ɛ̈u ë thïn. Ku ka cï be tuɛɛny tääu Melbourne yic ka kadhorou. Ku ka bï ya thɛt baai të bï wok bei të cït ëtɛ̈n. Ku lɔŋ ka ke tuɛɛny looi, ke ka ke ruu lueel, ka yeku lueel. Të thiin dɛ̈ malɛk shabab, baai acï bɛ̈n bei Junub Sudan. Ku na cï bɛ̈ɛ̈i bei, aduk akuöt. Ee tïŋ aduŋdu lääu wei ku lɔɔr mär atɔ̈k. Ɣok acï bɛ̈n tɔ̈k cin. Ee tik, ee parak thïn koor, të lɔŋ en party dun ee tïŋ yï wïc bï naŋ interest thïn, kï lɔɔr thïn. SPLM en cï baai bɛ̈ɛ̈i bei, ku baai cam. Ku na tiëër ë töny SPLM yic, ka bïk thääp ka cïn kë ma yök. Yɛn ɛn acï rɔt la tɛ̈m laŋdiɛ̈ lɔŋ SPLM-IO. Na yïn, tɔ̈ këdu tiɔ̈u, tek kɔ̈u röt piny, ku bïn kɔ̈u baai cam ë cï thɔ̈ɔ̈ŋ nyin. Kɔc acï cuai kɛ̈tkɛ̈t. Apath bï kɔc röt muɔɔc ku bï kɔc kɔ̈th thöŋ, baai panda ëbɛ̈n, ku cïn raan en cï thou Junub Sudan. Baai këda, na tääu ke tɛ̈n, aake rëër ku ye nyic lɔŋ të le yïn thïn, kɔc aa ciëm, baai cï bɛ̈ɛ̈i bei. Yen kän ë kë thiin ma lueel, aca leec, ku ɛn ë cɔl Awäl Majöŋ Riɛŋ Dɔɔr. Ɛn ë nyan Agar, wan ë tiŋ Agar. Shukran. Ɛn abï Sultan Mathiaŋ Ater muɔ̈ɔ̈th. My brother Budugin, my brother Honorable Dut Makuet, my brother Agok, my senior brother Abraham Yei Gop, Bebek Dut, Doctor Sandra John, the incoming chairperson of Gok community, the outgoing chairperson of Gok community, Majang Marabol, my brother Simon Ruai, the chairperson of Warrap State, my own sister, the member of the other party against us, some of my sisters behind table, Gum Run, Jatim Pen, Inak, Jelany Dor Run, our chair lady of Shabbat, Honorable Nai Biop, my sister Honorable Abany, my sister Kon Maker, the chair lady of Western Bahr el Ghazal, Kuma Jadid, Kuma Mungian Board, Aragol Marial Board, jɔla my sister Mayor Maker, jɔla Dut, some of the new faces that I do not know, including Abang Majok, Agut Chie Long Tui, one of my Honorable Deborah K. Kuoinin, jɔla our chair lady of Greater Yirol Women, Mama, yïn bï a tïŋ, bï ye man tɛŋ kë a tïŋ, wala ŋa? Raan dɛ̈t. Rin Akon Bor, Akon Bor ye. Akon Bor ye. Ɛn bï jam käŋ kadiäk. Number one, yɛn ŋoot, Taban, të ŋoot yïn bäny, cïn kë lɛ̈k bɛ̈ny jadid. Wat path lɛ̈k bɛ̈ny jadid, because what ya experience na wan cïn a going through. But yan na pɔc, yan pɔc bɛ̈n bäny community. Not like after 24 months or maybe after 1 year, I will be able to advise very well. Anɔŋ raan cï bɛ̈n cï mɛn yen board, ka ba jal advise apath. But kë tɔ̈ yïn, nyan board, yɛn, yïn ba lɛ̈k tök. Nɔŋ raan cɔl Napoleon Adok. Napoleon Adok, you know, ka loi ke Junub Sudan, one of the sons of Lake State. What are the people nɔŋ kë juëc lɔ kek Junub? Yen cï rɔm ke yɛn in 2022. I think some of you aŋic në puɔ̈n ë dɔk, ke pɛɛth anu kek on behalf of the government of South Sudan. Yen ë man Lake State, ku raan awën ɛn proud apɛi. Cï rɔm kaya, ku jɔl thiëëc performance kun ka, ë yïn nyai looi kala. Ajaŋ Gërun ë cɔl. Eŋö secret yïn puɔ̈n yen dɔk? Lastly, wa cï kï Bargazal cak tïŋ, abɔ̈ nɔŋ election Bargazal lɔ rɔt, ku wa cï mɛn Malöŋ acak tïŋ on behalf of Lake State, ku wa cï mat wek Lake State. Bäny Bargazal, whether you done through election or through election. An cï kɔc tïŋ, kɔc cï cuɛt. Because anɔŋ kɔc, anɔŋ cök kɔc, anɔŋ cök bäny cuɛt bɛ̈t, anɔŋ cök bäny Yoro. Ku anɔŋ cök bäny Rumbek, ku kek ëbɛ̈n acï jam. Kë ye bäny, kë ye looi, ee bäny elect. An cï bäny cuɛt bɛ̈t tïŋ cï cuɛt bɛ̈t. That is same case nɔŋ Yoro. So the signal was that na cï kau, na cï 100 dollar cï atɔ̈ piny, ban la jam ke cït ye. Ku bï rɔt cuɔt ëmääth de 150. Because bäny cïn greater acï 100, acï lɔ. Kan ë dhuëëŋ ëlä, shukran. Ai, cï thök athök, mɛn, wa cï lɔ döŋ honorable kal ku bï lɔ table, an high table nɔm. Honorable tueŋ bï bɛ̈n, Anai Dhiëp, në cuk lɔ honorable, bä ya pɛl women and leadership, ku bä ke bɛ̈n congratulate. At least, you know. Kɔc dït kuan ke Nhialic, the high table, counties leaders, mïthkua, nyiɛ̈ kɛckua, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th rin Akon Buɔi. Ke yen, jam acï lɔ tueŋ arëët, ku ka juëc acï ke lueel. Ke yen leadership. Ka gak aca ke piŋ, because kë rëër kɔc ëtɛ̈ɛ̈n a wek jam ke kɔc. Ke yen alɛɛc ɛn ke tɔ̈ wok ëtɛ̈ɛ̈n, bï wo bɛ̈n jam nhïïm, wo nyïïr wo, wo ë märkuɔn. Të bï wek bänyduɔn muk thïn. I hope all of you are taking notes of whatever has been said here. Ke yen, nyan Buɔt, I know your capabilities and you will do wonders in this association because of our kɔc awën cï rëër yïn ke group du. Kën awën ya go̱o̱r tënë wek a cooperation, because without cooperation ka cïn la tueŋ. Ëlë ba luɔi wec puɔth mat. Ke yen, ee këpuɔth kë rëër wok ëtën. Dɛ̈t bï jäl bï mat thïn, ee tënë wek diäär, aŋiɛc wok aa looi ke juëc arëët. Wok anɔŋ a lot of responsibilities, but still, wok acï lëu buk nhïïm määr röt. We need to take very good care of ourselves because na këc röt ŋiɛc muk, ka cïn kën awën lëu ku buk looi, starting from the family level. So we want to be stable mentally and even physically. Wo wa muk mïth röt tɛ̈n, ku ŋiɛcku ŋö ku bï yo. Rëër ë ɣok rëër tɛ̈n acie lɔn piath tɛ̈n arëët, ku wär baai panda. But anɔŋ kɔ̈k awën tɔ̈ tɛ̈n, ku aliu kɔ̈k. So mïth ku atɔ̈ thukul ëcï tënë, kën thukul, yen ŋot ye ɣok jam kekë mïth kua, ku bïk thukul bïk bɔ̈ thiɔ̈k apɛi, because ɣok aa gör ke gak, buk ke waar baai panda Junub Sudan. Also, my comrade acï jam ëtɛ̈ɛ̈n about youth to get involved. I'm also urging you as women, you need to get involved too. I know youth are both female and male, but all diäär, we need to get involved. Because acïn raan awën lëu bï bɛ̈n cɔɔl të rëër en thïn, if you did not ask for something. So you need to ask. If you need this, so go for it. So, ka ca tïŋ ëmɛn, we have a space, hukuma, one of space thïn wɔ diäär, and we need to utilize that. Compared to here, the percentage dan wɔ diäär tɔ̈ hukuma yic asa is high compared to this country. Yen wek diäär, wek aa gör ke baai. We need your knowledge. Ke yen an bï kɔc ëtɛ̈n, no, an cï bï guɔ kɔc, an agör ba jam kekë mïth. Mïth kek aya tïŋ ke cï jäl, but aŋot bäk jal ya tueŋ. Wek mïth, wek aa gör bäk aa keepers of one another. Please, if you see somebody, nɔŋ kën awën rɛɛc len thïn, so ke yïn, you can come in, because raan dɛ̈t alë bï kërɛɛc looi ku cï tïŋ rɔt, ë raan dɛ̈t alë bï tiɛŋ ë. Ke yïn, if you have seen something bad, you don't need to keep quiet. Just talk, approach that person and talk to. Because ca Nhialic tɔ̈ nhial ka tïm ya wööc, të cïn kërɛɛc tïŋ ku cï jam thïn, ke Nhialic atïm ya wööc. Ɛn, ku ba tääu akupduön yic wek diäär Akon Buɔi, but wa ba kaŋ tïc ba la Junub. Wek aba yiëk $500. Na ca la Junub, ke yïn ë ŋic number diɛ̈ wek kɔc, That's one and a six. Yen piny cï cuɔl, yen këdït bï bɛ lueel. Piny cä riŋ ya lak ë kööl yïn ariŋ. Ariŋ ya. Piny cä yak ë kööl, kɔc Rumbek ɣɔn nɔm. Swearing in. Kɔc bï nhïïm alaŋ këdë awäär. Yen acï rɔt bɛ̈n wën, ka röör ke bï nhïïm dït thïn ëbɛ̈n. So, nhial wään acïn fursa dït cï yök, ëmɛn cï wä jam, wä loi 1 minute. Awo, yï wɛ̈t anɔk wä, mïth aa kërɛɛc bɛ̈ɛ̈i yic. Yen mafrud wën bɛ̈n zaman bï a zaman da rɔt. Yen acïn mïth. Yen wä cä lany arëët ë wek kɔc Akon Buɔi. Të ya juëc puɔth cak looi. Muk arïïŋ jam muk ku jɔl a kɔc. Ago muk duɔ̈ɔ̈r na going here. Ku lui kaman arëët. Wek kɔc dɛ̈ na ku aa very organized. Akuma, bum dudu ara akuma path arëët ka kɔc ken buk arïïŋ jɔk. So la lɛn piny akäl acie, cïn kërɛɛc cï looi. Tɛ̈n ɛn acï thok. Ku bï nyin buɔt jɔ bɛ dɔm thok. Yen wa jɔ bɛ dɔm thok bï nyin buɔt. Të cï të wɛ̈t lui kek thïn, ala kum ke jɔ juak thïn, ke jɔ juak thïn. Correct. So, ku kɔc, nyin buɔt ë randa, nɔm buɔt bɛ jam thïn. Bɛ juak ka kum. Yen acïn këdït buk lueel. Athiɛɛi. Ku bï nyaŋ piny, ku bäk a peaceful wek kɔc Akon Buɔi. Lake State aca peaceful, kan cak tïŋ. Lake State man is very free. Anɔŋ raan ë gɔ̈t tɛ̈n man ku cï thök gɔ̈t ke baai. So, baai is very free. Ku bɛ̈nyda is welcoming us. Anɔŋ shabab ke yï thök school, bï la yök looi looi. So, ë kë cï lueel ë zaman, kɔc abɔ̈, yïn raan a thök school, baai raan. Wa bï ke la luɔi. Bï naŋ a lot of investors. Cï raan bï la rëër. Jam ke bï kɔc tɛ̈n. Lec kë can kan lö. Kan ë mony nyan kan Mathiaŋ Ater Ciëër. Yen ca liep thok 10,000, ku bï jɔ jam. Wa cak alec. Yen, kan ë mony nyan kan, ë cɔl Mathiaŋ Ater Ciëër, kan ë cɔl Mitur Makër Nhial. Yen ë mony nyan kan dan nhiam wok, na cï bɛ̈n bɛ̈n, ke ku liep thok, ku acï lɔ ku wɔ nyïn kum yen. Ku yen aca liep thok 100 US dollars. Okay. Ɛn, bï a Nyam Makër, ku Yɔm Makër ɛn cï jat, ɛn raan dït, ku jɔ muɔnyde bɛ̈n. Ku ɛn acï lëu bɛ̈n bei, ku rɛ̈ɛ̈rku piny, Buɔnydiɛ̈ këc bɛ̈n, but ɣɛn anyin buɔnydiɛ̈. Ɣɛn ca liep thok $100, mony. Akek adhiɛl kɔc kakä, akek adhiɛl kɔc Rumbek North. Ee yen kë ya tïŋ kɔc Rumbek North. Kän ë Sultan diɛ̈, kɔc ë thiaaka. Yen, aca liep thok $150. Okay. Apath wek aca leec wek nyïïr akëcï, në nhiam cäk looi, alɛɛc të nɔŋ Nhialic, Nhialic bï tɔ̈ ke we. Yïn tiɛŋdiɛ̈ Arɔgɔl, wek kɔc yï tɛ̈n tiŋ ë cɔl Arɔgɔl, ɛn ya wïc ye pan ë cɔl Athoi. Bä ruääi lueel, ku cï tɔ̈c ya. Ë mɛɛk, të nɔŋ Marial Buɔɔt ke ye mɛnhkoor. Ë ban ë jɔ dhiɛl wei, ya Arɔgɔl, cï mën kë thiök cï looi. Thank you. Wek aca leec, kɔc thiëc, tɔ̈ thiëc nɔm. Ku kë cï guiir ëtɛ̈ɛ̈n ëbɛ̈n, ye kënë Lake State, ku cï guiir ëtɛ̈ɛ̈n ëbɛ̈n, ye kënë Bahr el Ghazal. Wek aca leec në rin ke Bahr el Ghazal, wek aca leec rin Akon Boi. Acïn këdït ba lueel, malec, ɛn acï cɔɔr ëmën, ke ya liu. Pälkë ya ke ya wä jiëk ënë, wämäth Anyanya cï bɛ naŋ misal ënë ke cïn döŋ wei. Këdï cï bɛ̈n ke ania, ënë nɔŋ tïŋ thiëm në jam ke we tɛ̈ɛ̈n. Ke yen në cïn këdït en bï lueel, ke yen lɛ̈k kɔc puɔc gɔ̈ɔ̈r nïïm kï ku kɔc tɔ̈c. Pan ke cɔl Thiëc, ee yï rɔt looi kï koor, ku kënë baai, ee baai en cɔk adït nɔŋ yïn. Ku yïn raan cï ye Thiëc, yïn ë rɔt cɔk akoor, yen abï yïn tɔ̈ Thiëc nïm ëlɔ wën. Kan yïn nyin Buɔɔt, ee kë path arëët, të mën riɛnku acï piŋ akäl në baai ëbɛ̈n. Ku adɛ kɔc kɛ̈k në piny nɔm ëbɛ̈n. Wek wäär Arɔgɔl. Wek acïn dɛ lɛ̈k kɔc, ee lɛ̈k ke rɔt ye lat. Kënë cie lɛ̈k ye luɔr abï jɔn a lɛ̈k ya käl. Kënë cie luui ye luɔr abï jɔn a luui ya käl. Kääk, kek aake ye yïn ke gum, cän yïn amac kɔc, yïn ye lat, ku yïn ale lom, ka cie raan, ka cie kän ë looi, ka cie luui baai kän. Kääk aa käk tɔ̈ baai yic käkä. Apath bï ke lɛ̈k we, ku anyic raan ke cɔl bäny acie ke muk path, ke muk, ye kënë thaap. Yen, ayök cïn këdït bän ba lueel. Kë yen bï tɔ̈, athɛɛk röt, ku ka röt theek. Bï raan cï kuany tueŋ, bäk theek wek kɔc tɔ̈ yï cök. Bï yïn raan cï kuany tueŋ, ba kɔc tɔ̈ yï cök ba ke theek. Ku wek aca akumaduön, acï nyiɛc lɔ. Cɔk aa raan nɔŋ këden ye lueel, të nɔŋ wɛ̈t ë tui, ee yök ë ciɛɛŋduön de tök, ku we cï wääc puɔ̈th. Ee ya kën maktab kënë të nɔŋ wek kɔc wën buɔth röt, thɛɛk röt. Athɛɛk acï liu, ku ɣɔn thɛɛr athɛɛk, yen ë ya nhiaam. Athɛɛk, yen ë ya nhiëër röt. Ku na cï kɔc röt theek, ke nhiëër röt aliu. Cït mɛn, wämäth wëndiɛ̈n thiin cɔl Marial en kïn. Ku na jɔ na nya tɛ̈n, nyan ya ko. Nyan ya kääc ke yï tɔ̈ tiɔu. Thɛɛk ë kaam riëëc thii ke kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n. Tiŋdït, ku Aparak, ku Monydït, ku jɔ na diäär ke Calic, ku jɔ na wäär yiëcke. Ke kɔc röt theek adï aa tïŋ kuc rɔt mɛn. Wɛ̈ɛ̈r thɛɛr acuk dööt, ku acuk ë tɔ̈ thïn, abuk thiëëk ë diäär. Ëmën yɛn ë Jared Pakam, ba yɔm Margaret Riak ba diëc aköt. Ku ɣɔn thɛɛr ë kënë ril arëët, ye cɔl thänden aköt. Agut agar thiɔ̈k ɛn tɔ̈ runde calic tɛ̈n, ee ku cɔl thände wok Pakam. Ku mɛɛr raan cï a tök. Ku atëdun ca nhiaar bï la thiëëk thïn, yïn la thiëëk thïn. Yïn cï kääu raan abɛ̈ɛ̈i, abï tëdun bɛ̈n muk. Kääk acï liu. Ke tïŋ, ee riëny thiin, riëny thiin wën yɔu cï nyuc tɛ̈n aliu. Ka cï path en ke cït kënë. Yen kɔc cɔl bï kɔc bɛ̈n, ee bï kɔc bɛ̈n aa piŋ ë wël. Na lɔ tɛc ëlë, ke yïn ëlë wɛ̈t deet yic, wɛ̈t cï lueel, ŋa cï lɛ̈k e, acie raan tök cï lɛ̈k e, aa wek kɔc ëbɛ̈n. Kën apath bï aa deet yic, wek wäär thii ku nyïïr thii. Kënë bï wek ëtɛ̈ɛ̈n ë thukul. Ku na bï bɛ̈n puɔl, ku kɔc bɛ̈n thaŋ apath. Ke kënë kɔc yiëk dhiën puɔ̈u. Cï mën ya jum märkuɔn aa jam ëtɛ̈ɛ̈n, acïn dɛ bï ke tɛ̈n. Ee cɔl mɛnhdi agɔt. Ku na yïn mony nɔŋ tik, ee yïn tiɛŋdu puɔl cän meth bï la gɔt. Ku puɔ̈u cuɔ̈ŋ ŋɛɛr, man ë tëthiin. Kɛn ayic, bäk thukul bäk looi path, ku duɔ̈kkë nhïïm mär në këduɔ̈n ë cɔl baai. Duɔ̈kkë nhïïm mär në wunkuɔn, duɔ̈kkë nhïïm mär në märkuɔn, duɔ̈kkë nhïïm mär në thɛɛk. Athɛɛk ë riääk ë tueŋ, thɛɛk ë röt apath. Ke tïŋ wɛ̈ɛ̈r thɛɛr nyan cït kän. Ku jön wään bɛ̈n tɛ̈n, ajön yɔ̈ɔ̈k kan nyan thii tiida. Awu nyan abïm tiida. Ka jön kɔc maath, ku jön rɔt wëën kueer këlä. Ku jön wën ë cuk bɛ̈n kueer, ku jɔ dɔm cin. Cɔl riɛn ku dï, ɛn acɔl nyan ŋɛk, ŋɛk. Ku ayï, ku wën ë jam yɛn, ɛn acɔl Marial. Marial ŋɛk. Ë tiët nïn thïn, ɛn ajël tëlä. Ee yïn nyan, rɛn cɔl ŋa? Moor, ee nyan ë tiɔu, ee nyan tëlä lë. Apalɔɔr. Ë tiɔl ee yïn thïn ë la dït la lë. Yïn aba la yök. Aa rin ke ke thiëëc lɔɔr, yïn aba la yök. Ɛn bï lɔɔr bɛ̈n ë nïn kaarou. Can acï lëu bï guɔ lɛc thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Ë kun kënë athɛɛk. Yen athɛɛk kënë kɔc thiëëk kadï. Piɛ̈n nhiaar acï rɔt cuɔt. Ku jɔl akɔ̈ɔ̈c, ku jɔl nya nyuɔɔc. Jɔl luel këdiɛ̈n bɛ̈n, yïn aca nhiaar, yïn ë tiɛŋ ye jam ëdï. Aca gam, akëc gam. Ënë kan, yïn cï lëu ba puɔ̈u guɔ dak na cï yɔ̈ɔ̈k lɔ̈ɔ̈k, akëc gam. Cï kɔ̈u puɔ̈u dak ku luel ke cï nyan ë luɔi ya. Ke kërac arëët aŋuën arɛɛc. Ka ka cï tëde. Ën de nya yï bï kaŋ them, ca bɛ̈n ka dït nɔŋ ë. Ca bɛ̈n ka dït nɔŋ ë. Ën ë kɔŋ looi, lakin akëc yï rɛɛc. Ee të yïn mony de thïn ën ayï bï nyic. Kën a tïŋ liu, mɛn ë wät thii. Ka cï rɔt ke ka ke kɔc ke röt theek, ka ke kɔc ke röt lɔc, kɛm ke bɛ̈ɛ̈i, ku kɛm ke wuöth, ku kɛm ke gal. Këduön ë cɔl telepun. Acï kärac acï ke nyuɔɔth në wek wät thii. Ku cï yïn wɛ̈ɛ̈r yïndu acï gam. Ku lɔ nyuɔ̈th baai. Kënë arac, rac ë telepun kuɔn ke yic. Ee kënë dhiën puɔ̈u, can ŋu kënë yɛn yï dhiëëth, yïn ee dhiëëth, ee na yï dhiëëth, ee mur ënë yï dhiëëth. Ku ŋö kɔc duöör nyaŋ röt? Rɛn ye looi kë cït kënë, nyaŋdu aliu. Ka ke lëu ë path. Bï jɔl a tïŋ, ke nyin ë ŋɛk. Kë ca kuc luööi, yïn cï bï a rɛn path ë piny nɔm. Lan ŋö? Aa ka kɔc dhiëëth. Kɔc jam ëtɛ̈ɛ̈n aa diäär, na ŋa cie diäär, kok aa cie jam. Kɛn, apath bäk piŋ apath, bäk cït kënë bäk tɔ̈u. Ye ke rou, ke telepun ye tënë. Ye cɔl kɔc dït ŋuɛ̈ɛ̈n, aye laat ë telepuni. Yï piɛth bï ja gɔ̈t, ba ja gɔ̈t këdun ca tak, yï raan akɛɛr, yï ye juk, ku yïk aŋäu, ke yïk agɔ̈k, ke yïk thɛn nu, ke karɛc. Ku jur raan dït ba dɔl atïm, ku cï gät ë cuk en kë cï lɛ̈k. Man cït kënë ŋic ë man path, lë ba kum ba ëtɛ̈n cɔk yïn gɔ̈t ba puc nu, yïn cï lë ba gɔ̈t. Yïn cï lë ba bɛ̈n, cɔk yïn gɔ̈t arëët. Kɛ̈ɛ̈k aa luckë, bäk ke puɔ̈l. Ku ë piöc, të bï wek buk baai thïn. Ku kënë bä bɛ̈n ë tiaam tɛ̈n bä buk baai kë ye kënë cït, yen ee kë gɔl kuc, tɛ̈n bä bɛ̈n aa loor, ku nyääi ke kääk thïn. Ke kek jiɛl tɛ̈n, ke cɔl thok awääc, ku thoŋdan Muɔnyjäŋ acï lëu bï puɔ̈l, duɔ̈kkë thuɔŋda päl. Aake mïth puɔ̈l thoŋ Muɔnyjäŋ. Cït bïn ke cɔl thoŋ Muɔnyjäŋ, aye gɔt, aye gɔt en thuɔŋduön kua tïŋ kuckë. Ku lɔ nɛn cï lɔ kanitha yic, ku wïc en kan, ku wek mïth thukul, gɔt ɛn, Yethii ku Jonatha, aake lɔ kööl ŋɔɔt, tɛ̈n bï wal ë puɔ̈c thoŋ Muɔnyjäŋ. Bä thuɔŋduön bä ɣɛn nyic, cä wek bä gɔt thuɔŋ kɔc kɔ̈k ku thuɔŋduön ë kɛc ke nyic. Kan de kɔc ë wïc, bä mɛnda yïn alëu bï tɔɔr kɔ̈u ku lueel lë kan gɔt thuɔŋ. Ku na cï gɔt, ku na cï la gɔt, ke tɛk yïn ale wïc, alueel, ŋuë yïn jɔ jaan cï puɔ̈c, bä ya diktor, yïn akuc thuɔŋduön. Käk, aa path bä ke aa deet ya path. Yen wek aca leec, ka cïn këdït ba yiëk yïn bɛ̈ny Thuc, cïn duɔ̈ŋ duɔ ba yiëk yic, buɔn dollar. Anɔŋ Doctor Sunday John, someone familiar to wek. Nɔŋ raan ë lɔ ke cɔl yic bän, Doctor Sunday John aka nyic. Ku ë raan nhiam wok arëët, ku ë piath, ba raan thiaak ke ye, ë yïn dï toor, ba gɔ̈ɔ̈r apath, gɔ̈ɔ̈r kë nyic ya nyic gäŋ, ë gɔ̈ɔ̈r ya, cie raan wën ë dhal kɔc. You are welcome, my brother. Ku wa jal nyic, kɔc kun wɔ kiŋ atɔ̈, and thanks. Wɔ mäth Agɔk Mayaŋ Riak, guest of honor. Wɔ mäth Honorable Dut Makuet, patron of the day. Wɔ mäth Abraham Ayiɛc Gɔɔk, jɔl a chair lady da Akon Boi, nyan Buɔt Mɔrwel. Ku jɔl a chair lady Akon Boi, jɔl a thööc nɔm Agum Dut, jɔl a Sultan Mathiaŋ Ater, Honorable Anai Dhiuk Manyiɛɛr, Honorable Abany Dharuan Macɔk, jɔl a Bɛ̈ny Electoral Commission, Nyankai Ariŋ Jɔŋ Makok, jɔl a leaderships ke cï bɛ̈n tɛ̈n ëbɛ̈n, ɣän bï kek ke thïn ke ye Warap, ku jɔl a ɣän kɔ̈k Bargazal yic, ku kɔc kɔ̈k bɔ̈ ɣän kɔ̈k, cïmën wɔ mäth Tabeŋ Duɔt Yak, Misal Ker. Chair lady Nyan Buɔt, yïn cï bɛ̈n bäny Akon Boi nɔm akäl, ba baai muk, pandït ë cɔl Agaar ëbɛ̈n. Nyic apuɔth aye cɔl bäny diäär, lakin röör atɔ̈ thïn, ku jɔl a mïth thii kor. Manɔ yïn ë masul raan ëbɛ̈n. Ku masulia anɔŋ ka juëc tɔ̈ ye cök, acï lueel wën, acie kek bɛ̈n ke bɛ lɔ thïn. Lakin agör ba lɛ̈k yï, anɔŋ kënë cɔl leadership model kënë Junub Sudan. Yïn mɛn in a center of gossiping. Yïn acie gossiper, but in a center of gossiping. By the time bï yïn jal a nyuc nhiaak, nyan abï bɛ̈n ku lueel an, nyan arac, arëk na ye ka ku looi tɛ̈n duŋ ke ke piŋ, ku be nyan lɔ bɛ̈n. Kë ye looi in a situation like that, acie nyan cï guɔ bɛ̈n në yï thiɔ̈ŋ nɔm wëlke, ku acie wën cï bɛ̈n në yï thiɔ̈ŋ nɔm wëlke. Piŋkë, ku jɔ forum be created, jɔ ke liec nyin, ku jɔ lueel an, ka wɛ̈ɛ̈r aa lueel. Ke lum abï kuɛɛk roor, ku aa kɔc ë yith lueel kek abï bɛ̈n. Raan ë kɔc lom acie kɔ̈ɔ̈c baai nɔm. Ë tëëk piny, ku part of us, because ɣɔn pan Muɔnyjäŋ, kɔc ë kɔc lom kööl thiëëk aa ye riɔp dɛɛu, can bïk raan tɛ̈ɛ̈r ke yï la rac guöp, ago thiëŋdu tiam. Ë yic kɔc ë lueth, abï lueel en kënë kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n. So, lum acïn të ɣɛ̈th ke thïn. Lakin wëlken acï ye piŋ, lan wa ë baai rac. Ë kë guur ba määt kënë yïn, yïn cï wëëtde. Raan cï lɔc ë kɔc, ku jie bɛ̈ɛ̈i kɔc nhïïm abï ya bɛ̈ny akäl, bï wɛ̈ɛ̈t bï lɛ̈k ŋö? Ma yïn ë ye lɔc yï cï kaŋ tïŋ nɔŋ kë puɔth ye looi. Ka ku puɔth ye looi, anyic baai në sabab cïn bɛ̈n akäl. Ku yïn abuk jal kony, yïn abuk kony ideas kua, ku yïn abuk kony atimda. Cɔk aa raan en cï bɛ̈n mën kɔc, bï mïth rɛ̈l cï mën can ke rɛ̈l mɛn ke kuɔny aya. Wok aa lok ke tueŋ, kek aa kë cï wok cɔk bɔ̈ tɛ̈n akäl. Ke yen kɔc acï jam tɛ̈n ye ka juëc. Acï lueel an, nɔŋ kënë cɔl women empowerment, ku jɔl maŋ arëët. Women acï manu ke bï ke empowered, because aye kek aye wo dhiëëth, ku aa kek aa këriëëc ëbɛ̈n looi. Ka wën ë wo looi buk aa kɔc nhiaar. But there is a question gör ba thiëëc. Empowerment ku ŋu thïn? Të bï lony wo yic anɔɔr, ba la gör bäny? Mafi, tiŋ ë lony acan bï lɔ bäny yic, ë tiŋ nyic puɔ̈u, tiŋ ë kɔc nhiam, tiŋ thiekic, tiŋ cï rɔt nyiɛc mac, en ë puɔl. Ku yɛn an, agör ba nyan kääk keny kuɔny nïn aba single out, ë example diɛ̈. Lanu yen ë tiŋ ustaz, Ustaz Athian Majak, akec. I am not praising you, can ba yen yiëk nyandu. An ruai ke pan malɔn acol, an acï bï thiëëk ke we. An agör ba yic lueel, yïn agör ba yï gam example. Akec acï thiaak Ustaz Athian Majak, we wäthii tɔ̈t. Ku Ustaz Athian acï kaŋ thiëëk diäär kɔ̈k. Ku jɔ yen bɛ thiaak ciëën. Akec la nyuöt nyuöt, bï lueel ke ye nyïïr lueel mɛn. Ku ka ye duɔ̈p ë looi käk thuëëc. An mony cï thiëëk, mony cï thiëëk amanë. What is that? Aliu culture Muɔnyjäŋ yic. Akec acï lɔ school yic, anɔŋ ë degree, but acï monyde gam, ku jɔ rɔt kuɔɔr piny. Arɛk na tiɛŋ ke sura de Facebook yic, ë nyuc piny bï monyde kan bɛ köl cök, cï ye ruɛl a gam. Ë humility en kë cït kënë. Acï rɔt kuɔɔr piny monyde nhom ka thiëëk, ba jak, cïn këdiɛ̈n bɛ diëëc bäny yic. Bɛ̈ny kïn, raan kɔc luɔi cï bɛ̈ny, ku jɛ jɔt bï jal aya wazir. Na looi campaign akäl, luel an bäny agur nɔ̈k kec ka thian en kɔŋ yɔt thïn tueŋ. Acï le gɔ̈ɔ̈r rɔt, le gɔ̈ɔ̈r akec. Reason en ye gɔ̈ɔ̈r akec, because akec ë nyan nhiɛm monyde, ku nhiɛm kɔc ke dhiëthde. The same thing en cï rɔt looi, të nɔŋ yïk ana ë dhiök. Ëkööl wɛ̈ɛ̈r arɛ̈ɛ̈r Nairobi tɛ̈n acie rebel. Rɛ̈ɛ̈r mïth ke nhïïm. Lakin monyde acï thööc bï la yök, ku luel an, thönyë, ë thöny puɔth arëët, bï raan aa thiic cï puɔlic. Lakin ë tiŋdiɛn bï piath ke ye, lanu ë majɔŋdït en bï nyiɛc muk, ku cuɔl ku leer thïn. So, yïn tiŋ kë yï rɔt juiir, what empowerment do you want? Të yan puɔ̈u dak yɛn, yïn bï la tëc ke monydɔ. Why do I need to even allow you ba lɔ bec? Të yan puɔ̈u dak yɛn, yïn bï wël rac la lueel, bï baai luath wei. Why do I have to empower you? Të yïn wël rac la lueel, wël alop, or yïn lɔ, të diɛɛr lɔ̈ɔ̈r tɛ̈n ku lɔ̈ɔ̈r ba kɔc aa la gɔt thok. Do you deserve ba lɔ? Can you be empowered? You don't deserve it. Ëtï, kɔŋ rɔt looi yïn tik. Ba nyuɔ̈th monydu that in a good example. Ke ɛn acath, ɛn manh nyan ma thiai acïn guɔ̈p padia. Because tiŋdiɛn, ku cɔk bï lɛ̈k an acï tëc ke röör kalë, anyiɛc thok. A confidence in her. But na cïn monydu confidence in you, why are you trying to make a lot of complaints? Complain about what? And you have not won confidence të nɔŋ monydu. A question bäk thiëëc röt en kënë. Ana le dhuɔ̈k thïn, wël en cï jam ëtɛ̈n, wël en Sultan. Acï biök tawali straight away, këc lɔ tɛ̈n, ku këc lɔ tɛ̈n. Wek diäär, wa gör ba we yen message. Diɛn kän, man ke ɣa, wɛ̈tduɔ̈n, nhiaar ke ɣa, wɛ̈tduɔ̈n. Wek aye ke thut. Të cï mony nhiaar, ku aca gam, ku nɔŋ këduɔ̈n cak looi, duŋ acï bɛ̈n bɛ yiëk fursa en yɔ̈ɔ̈k an thur ë thar. Eeŋö ye thur kɔc thɛɛr? Cï ye tïŋ en yen, why is he not straight away there? Cam bï tïŋ, na nɔŋ kë gör bï luiit thïn. Eeŋö en luel ka an gör an abï la tuɔ̈c ë video? To do what with it? Ŋö gör ba looi ye? Jam la ŋal ŋal arac, ya rɔc kɔc du thöŋ. Taban wek shabab, ye kɔc jam ke we cie man en mɛn we, kɔc cie raan en cï naŋ wisdom arëët, bï käŋ aa lueel ke yen ke gup riɔ̈ɔ̈c. Lakin të guöör wok röt dït kɛm kuat ɛn ke yökku ke lik arëët. Ku na jɔku jal wok abï röt dït tiit bïk bɛ̈n bec Agaar or Atuɔ̈t or Ciëc, bï wo ja bɛ̈n wɛ̈ɛ̈t Nairobi wok acä wɛc looi. Ke ŋuɛ̈n bï naŋ kɔc kɔ̈k gɛm röt ke muɔɔr nyuc. Ana nɔŋ këdiɛ̈n bï la riääk, an acï kan lueel, ku kan aca lueel, cɔk tɔ thïn. Yen kënë agör ba mat thïn. Ke ɛn bï ja thök wek MCs, cän wä Mathiu atɔ̈ piny, ku anɔŋ ka juëc bïk lueel. Aba ke buɔth. Kë yen gör ba mat thïn tɛ̈n, nyan buɔt, an ee raan tɔ̈ roric. Kuɔc ba yï jal kony këdï. Ka juëc atɔ̈ ë gup tɛ̈n. Kë tueŋ, acï lueel akɔn, acï lueel ë cɔl ŋa, Atɛ̈ny wɛ̈ɛ̈k Atɛ̈ny. Ajam ke la gal kɔc athɛt luɛɛk. Yan de cï mïth jal liu ka cï kɔc dak kɔc ajal la luɛɛk bï kɔc la thɛt thïn. Arëk na nɔŋ raan tëk ka cïn tol tïŋ aɣeer, acan bï rɔt mat bï kɔc bɛ la bät nyin. En ë të cï jal gut mɛn ka ŋat ë luɛɛk. Acie kë nɔŋ guruc jɔ, but ɛn abï $200 aba ke contributed. Na la ke luel an Sunday cï kuɔc moc, wek aca ke loor, wek aca ke muɔ̈th. Wɛ̈ɛ̈r ɛn abï jal kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Shukran. Wek amaŋ arëët. Kek tɔ̈ ciëën bɛ̈n tɛ̈n, wek aca ke muɔ̈th arëët. First and foremost, permit me to pass the message of my boss in just 1 minute. Raan kääc wenïïm tueŋ tɛ̈n wek baai, pan Barkazal, pan Akon Boi, an ë cɔl Thomas Thon Makro, an ajam tɛ̈n ma wat Ayan Makur Kulaŋ ma pan nyuɔ̈th wek. Ayan ë jam lɔr tënë akut Akon Boi en tɔ̈ piny de Nairobi, en looi kueŋ në bäny yam, ye ke muɔ̈th ye. Lɛ̈k ke lɛn adek an cï bɛ̈n piny de Nairobi, ku bɛ̈n en can bɛ̈n, an ë juiir yaai, yan nyiɛrcë, yan aköl dhiëëth ke, abï cam aköl dhïc, aköl pɛɛi nïn 20, pɛɛi 1, run 2023, abï cam tënë cɔl Pride Inn. Ayen ye jam lɔn adek, kë ca juiir ku ban bä rɔm thïn ke diäär Akon Boi, ee yan nyiɛrcë, ë duɔ̈k cam gënde Juba, ka ca tɔ̈u bä bɛ̈ɛ̈i të tɔ̈ kek thïn, rin ŋuk kek atiɛ̈n nyïïn ë miɛ̈thdiɛ̈, mïdïïtë, ya mec ë käläŋ. Ayen ë jam bäny yam en cï bɛ̈n bänyic, ka juëc abï we jɔ̈ɔ̈r, lakin wëi Akon Boi, Akon Boi bï kueer abï ya ŋɔ̈ɔ̈r tënë wek, wek abï ya tiam aköl aköl. Ayen aye lueel lɔn adek yɛn atök aya gam nyïïr Akon Boi, an wääc tɔ̈ ke ke pïn ëbɛ̈n, aa diäär ril puɔ̈th, aa diäär cie lɔɔc ë laar ke thok, ë kë looi ke cin bï tïŋ. Ayen ye lueel lɔn adek lɛ̈k diäär Akon Boi, diäär awën ril puɔ̈th, diäär cie mïthken puɔ̈l bï kaŋ nïn ke nɛk cɔk. Lɔn adek anhiaar ba ke yök aköl dhïc në birthday në nyiɛɛr ciëc. Aye lueel lɔn adek diäär Akon Boi, nhiamduɔ̈n en nyic wek mïth wɛ̈ɛ̈t, ku nyic wek mïth bɛ̈ɛ̈i nhial, apanan Junub Thudan aca ke tuɔ̈c ëbɛ̈n, ku bïk bɛ̈n, bïk biaai, bïk bɛ̈n cam Nairobi. Ku jam bäk apanan ka bäk ke loor, ka path bï wek bäk tɔ̈ thïn ëbɛ̈n, ku në ajök në bänyduɔ̈n, macduɔ̈n en bï wek kɔc mac piny de Kenya, luɔndɔn, wek bäny jadid abï jɔk në birthday nyïïr Ayen. Apanan kek cï ke tuɔ̈c, anɔŋ yic nyan kucduɔ̈n Acuɛi Deŋ Ajiëŋ, apanan John Frog en get arëët online, tënë kɔc kek tɔ̈ online, apanan Arizona JJ, apanan Diamond Man, apanan Bai Fatura, apanan J Dynamic, apanan Bob Dizzy, apanan Kim Swag, apanan Nabi Matis, apanan Reggie Wo, apanan D Million, apanan T Manager, apanan 21, ku jɔl apanan en bï ke jɔ thiöŋ nïïm bɛ̈n, apanan ë jam Junub adït, na la wiir ka mɛi athou rɛc, Johnson Jɔk Lal. Ku bï wɛ̈t Ayen bï thök, aye jam bäny yam en cï bɛ̈n në bänyic, ɛn aba cin mat ke we tɔ̈ lɔŋ de Nairobi, ku yɛn lɔŋ de Juba. Na nɔŋ kuɔɔnydiɛ̈n alëu, ya nyan Akon Boi, kuan nhiam Akon Boi, kuan cï anhom guäär piny, nɔŋ en kë cï bɛ̈n luel Akon Boi, Kuɔnydiɛ̈ bï ya tɔ̈ ke wël awën, duɔ̈kkë kaŋ diɛɛr wec ë ŋany bamdiɛ̈ thok. Bamdiɛ̈ ŋany në wek, kuan atɔ̈ ke wek. Ayen ye jam bɛ̈n, en can bɛ̈n kuan alooi yandït ë gen de Nairobi, tënë miɛ̈thkiɛ̈, lɛ̈k diäär Akon Boy, lɛn adek keek maktamdɛn, në maktam yam en bï jɔk, yɛn aba ke yiëk kiska 5 dollar, wën lɛn adek ɛn alooi yai. Nyïïr ka cie wek aa ke yï muɔ̈ɔ̈th, ku la ke tueŋ ka cieŋ puɔth awën en nyic wek mïth, ba ke wɛ̈ɛ̈t, bïk bɛ ram mïth miäk. Muɔ̈kkë mïth nïïm në talim yic, ku duɔ̈kkë mïth cɔl ke mär nïïm në ciɛɛŋdan de Jiëëŋ. Wek aca ke leec arëtic, ku awïc ba we tïŋ aköl ë dhïc. Wek bän në nyïnkuɔn, wämäthkuɔn, ku jɔl a kɔc ë ke wek ke maksulin tɛ̈n ëbɛ̈n, from kɔ̈k tënë cɔl Pride Inn. Wek aca ke leec arëtic, ënë message ayɛn kënë, ku wek aa ë ku lam pial guɔ̈p, ku jɔl a nyiɛc wei piny de Nairobi. An acɔl Thomas Thon Makro. Athiɛɛi Nhialic pïïr, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Thank you so much. Rin ka cɔl Abudikin Kuɔny, yen Nyuɔn. En mony Nuɛr. That is what my brother Doctor Sunday de John, he was saying that in below page, pan Nuer, right? Thank you so much. I'm not gonna speak much because of our guest of honor and chief guest. I just want to say thank you for the people of Lake State in general and Agar community. I am a Nuer, I come from Jonglei State. You've heard of Nuer Law. So, en mony Nuer Law and from Uror County. Bor Chot, exactly. That is the name. So thank you so much. We'll be attending anytime we get invitation for such, because in Junub, what we want is peace. We want peace. Whether you are Nuer, whether you are Dinka, whether you are Kokwa, we are one people. Thank you so much. May God bless you. Because time acï lɔ. Na ye tin dama nɔn ŋoot akɔl wetɔ nhial, could have talk, this is jam. Kë ba lueel, akäŋ ka diäk. Number one, a technique ke cɔl description of leadership. Ku leadership ya very important di. Number one, e piŋ ke cɔl listening. Na ye piŋ ke leadership apiath kën yen. Number two, leadership yic e ke cɔl collaboration. Na ye lui collaborate wën kɔc mac keek, ke leadership apiath kën yen. Number three in leadership, e delegation. Na ye luɔi ye delegate ku cï looi ke dui tök, then ke leadership apiath kën yen. But anɔŋ wɛ̈t ba jal lueel, ye ku lueel ku wëi Muɔnyjäŋ. Acï jam kë cɔl a respect of power. Acï jam ku lueel, there is wisdom to grow with power. The less we use that power, the important it become. Who were Thomas Jefferson? One of the greatest speaker, ku greatest thinker, ku ke president at the same time. Yïn bɛ̈ny tɔ̈ nhial, bɛ̈ny cï bɛ̈n nhial ë kɔn nyan buɔt, wɛ̈r yen ke wɛ̈r lëu bï lɛ̈k yïn, power ku lui use arëët, ke ke kɔc riɔ̈ɔ̈k, na lui use maath, ka tïŋ kɔc. That's why wään cï President Ruto cïn bɛ̈n nhial, ku ler Western bï la jam kënë Luos. Ata kueer ya bɔ̈. Yen anɔŋ raan cɔl Regina Akur. Akur atiŋ Dominic Majok, Majok Makuei, kam kök. Jɔl a yen Dominic Majok dhatu. Acï advert cï tääu LYCC page cï tïŋ. Wek ayup lueel yath wek contribution da. Yen ënë can la thïn ania guruc jɔl tuɔɔc around 3:30, ku jɔl alöm someone, ku jɔl abɛ̈n. Yen cïn an cï bï jam. Ye cï kït 3 dollar, acï ke yiëk maktamduön. Akur ë nyan Ŋɔk, Ŋɔk Abiɛi, lakin jɔl a tiŋ Agar. Dominic Majok lui jiɛc. Yen acïn kë dïït en luɛɛl aya, bäny ë mac piny në löŋ. Këriëëc ëbɛ̈n tɔ̈ në löŋ cök, jäl raan ŋɔ̈ɔ̈r kɔc, ku jɔl a yen, en akuut ëbɛ̈n tɔ̈ në löŋ cök. Na muɔk en në löŋ cök, yïn acï yic, në töŋ lë ba lɛ̈k we. Yen ya, yan cam tɛ̈n yan diäär. Na yan diäär, ka kɔc wer kënë bï wai ë röör. Wɛ̈t wiëc ba dhuɔ̈k Honorable Wani Jang, röör ka cï këde dominated. Wek acï la bä röt wɛɛr pïu apɛi. Wek aa röt wɛɛr wo pïu, cän bï yan duɔ̈n bï jɔ cam we. Në sabab wok juëc në kë tɔ̈ yiic. Mada Ŋuɔr, rumbek ke thɔ̈ɔ̈ndït, thɔ̈ɔ̈ndït nök cï tɔ̈c. An cï la thiëc ɣɔn ë wën wek ke ker ka wek jaŋ ka rin bɛ̈ɛ̈i rɛt, rumbek aya en ë nyin bɛ̈ɛ̈i rɛt. Wën ke jël wek ke thïn yic, din kɔ̈k ë rɔ̈m në dɔ̈ɔ̈r. Ai, comrade, guest of honor, brother. Yen Nhialic pïïr, kan ee wundiën nhiam man, ë lëu bï jam, ë kan ke liep thok. So, ca yï, ca liep thok 100 US dollar. Yen acï kuc, acï thiin bɛ̈n bä mat. Thaŋ acï thɔ̈n Muɔnyjäŋ, aluel mäth wärdiɛ̈. So, yen ë mɛ̈th muɔnydiɛ̈, yen acï lëu bï jam ya tɔ̈ tɛ̈n, bï kɛc liep thok. Shukran. Thank you. Thank you, Man Wol. Patron of the day, Honorable Dunu Makuet, Maulana Kuony Kuony Yen, our only brother from Nuer. We are grateful and blessed to have you honor our inauguration. We are so glad and I really appreciate. My brother Sunday John, I'm very happy for a very wonderful speech that you have delivered. And Bɛ̈ny Muk Shabab, pan Aram Wëër, ënë cɔl LYCC, ku jɔl a kɔc tɔ̈ counties, pan Aram Wëër, ënë Lakes, Kabet, ku jɔl a hukuma Akal, ën tɔ̈ kun nɛn ëtɛ̈ɛ̈n, ŋɔ̈ɔ̈r nyan ë Buɔɔr kekë tiimde, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th rin pan ë cɔl Lakes. Ku rin ë raan cï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈i pan cɔl Lakes ë wo puɔ̈th miɛt, raan ë cɔl rin Tueny Mabiöör, ku rin ë Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ɣɛn, raan ë cɔl Abraham Ayieny Gɔ̈k, ɣɛn ë manh Cuɛi Bɛ̈t, ku ɣɛn ë mit puɔ̈u të nɔŋ kɔc Akon Boi, na honor dït cït kënë cï yiëk ɣɛn, ku ba bɛ̈n ba puɔ̈u bï nɔm yɛt ke ke celebration dït thiek cï kënë. Ɣɛn special guest, wek aca ke leec arëët akut Akon Boi në great opportunity cak yiëk ɣɛn. Ɣɛn, acïn këdït ba lueel arëët, can kë cïn ɣɛn këdït luɛɛl. Acie kë luɛɛl ë liu. Akɔc lëu ke dhatu ka liu. Wok acï döŋ ke karasi. Ee kën acï kɔc döŋ ke karasi, ke yïn cï lëu ba jam ke wën cï rɔn bï lɔ ke ye. Kɔc ke bä yan ke jam thïn arëët, aa shabab, aa wät thii, ku jɔl a nyïïr thii, ku keek kï aa liu. Akɔc cï tɔ aca kɔc dït. Ke kënë duɔ̈l lɛ̈k ke, aba puɔ̈l aba bɛ lueel aköl dɛ̈t. Dhaman bï kek tɔ. Ɣɛn ɣɔn bï jam ke leadership. Agut leadership kïn acï jäl ë kɔc kɔ̈k aa liu. Wek leadership Akon Boi, pan ë cɔl Lakes ku Junub Sudan, acï we tïŋ në ke thiöök, cen wek kɔc kun nïïm ɛn, aye tïŋ ke jɔ̈k path, ku na cak jɔ̈k këlä, cak ka jɔ tök path. Apuɔth kɔ̈k, aa bɛ̈n ke tueŋ cök, yïn nyan Gaida, yïn cï nyiɛc cɔk, na tɔ̈ Nhialic thïn, ke hukumadu, ka bï nyiɛc luɔi bï bɛ lɔ thök dhaman dɛ̈t. Lon cï ye we, Ku ye lueel, ya ɣɛn yï wek job description në ŋö bäk la looi. Ë de cï jam kalë. Ke wëër bɛ̈ɛ̈i we akut kalë. Akon Bor, pan ë cɔl Kenya. Ke Kenya, ë pan cï wo kɔc kua bɛ̈ɛ̈i thïn, bïk bɛ̈n pöc. Ku na cï ke bɛ̈ɛ̈i bïk bɛ̈n pöc, ke pöc ë wïc ku bï thok Junub. Pöc ëtök ë wïc ku bï lɔ Junub. Ku jɔl a käk ke nyïn, ayï bï döŋ ke ke nyïn. Käk ke nyïn ë käŋö? Käk ke nyïn anɔŋ yï cieŋ alɛ̈th. Ku ye ke nyïn cieŋ alɛ̈th kɛn, ë tiëŋ ku cieŋ alɛ̈th kua wok Junubin. Ana jɔt wo tɛ̈ɛ̈n ëmɛn, bï naŋ kë jɔt wo buk ɣat, pan ë cɔl Rumbek tɔ̈ rin thïn, ke kɔc kɔ̈k ka cï cath, tɛ̈n alɛ̈th käŋkï, acï ŋɛɛr rin, ka lɔ wut yiic, wala cɔɔr kɔc kɔ̈k roor, ë lueth kënë ɣɛɛc yiic. Aywa, yïth ayeke lueel, na mɛɛn ke kɔc, ke kɔc man, na nhiaar ke kɔc, ke kɔc nhiaar. Wok acï wïc ruk wën cï musawa da wo ye kɔc pan ë cɔl Lakes. Yïn ŋɛk aa nhiam culture dɛn. Jur rɛt tën anɔŋ culture dɛn, wok anɔŋ culture da. But ë puc en ë görku. Ëna ë puc en görku, ë jɔl a lon duɔ̈n ëmɛn. Bäk a jam ë kanitha, bäk a jam ë kuurdi, ë ciɛɛŋda, ku kɔc a cieŋ kedï. Bäk nyïthii bäk ke jam, ku bäk parak bäk ke jam. But kɔc juëc arëët abï a nyïthii, bï a lon duɔ̈n kënë. Ku shabab abï bɛ naŋ group de, bï cïn ë muk, my brother Porridge, Marial, abï bɛ jam thïn. Ku kënë, awiëc ba looi arëët wek akut Akon Bor. Tɛ̈n baai, ë tiɛm, ë tik. Agut en pan Muɔnyjäŋ ɣɔn, moc ë cin ë dac rëër baai. Moc ë cath käk pïïr yiic, ala kɔny ɣɔ̈k, wala guöör mïïth. Ku rɛn ë nyääŋ baai, ë tik. Ë tik ënë meth ya cɔk nyi cil. Ku na cï tik döŋ ë tiŋ rac, ke pan ka bï a fashion. Raan moc abï cïn dhaman, göör ke göör ke yic. Ke week, akut cï yiëk lon thiöök, luɔi ke luɔi apath. Na nya cä looi ku tɛk, wek abï pan ë cɔl Lakes, tɛk akur Lakes diäär abï bɛ looi. Na ca kën nyai looi, wek abï lɔ wek ë tuɛny thïn. Ana kuc ka kën looi, kën ë guöör ke duɔ̈n ë gat kënë. Ku yïn raan yïn cie leadership, ë ye jɔɔk, ku go thök ëtɛ̈ɛ̈n, cït ake ye rïc yïn nɔŋ puɔ̈u diɛt yï la tueŋ. Wɛ̈t ba lɛ̈k we, ka ba lɛ̈k, ka ke de ca lɛ̈k kɔc wën ka, acï lɔ. Ɣɛn cï tɔ̈ hukuma yic, ɣɛn cï hukuma dac puɔ̈l, ë ɣa luui wala ɣɛɛc kɔc adac puɔ̈l, ɣɛn cï luui nhom diɛt tök. Na luui nhom diɛt tök, ë de ca lɛ̈k kɔc, de bïk lɔ luui nhïïm kɛn ë kɔc luui nhïïm kedï. Ɣɛn aloi tijari adiɛn nhom diɛt. Na liu kï, acï rëër. Ɣɛn piny acï cuɔl, ku raan muk program thiöök, aba pal ke thii, bɛ bï lueel, bï lɛ̈k karasi, ku jɔl a kɔc rin tɔ̈. Akär wɛ̈tdiɛ̈, ɣɛn abï ke thii, cï bɛ̈n këya, aba yiëk we. Athɛɛk dït yen athɛɛk, ya yiëk position dït cït kënë. Ba ya number 2 raan muk program akär në muɔn ŋaŋ nhom. Aban adï ayuk ë kith ka dhïc dollar. Wek aca ke leec arëët. Ɣɛn abï jal kɔc tënë, thank you so much. Cie lady Abɔ̈k, nyin Abɔ̈k. Bɛ̈ny ke jɔl bɛ̈n wek kɔc daai. Bɛ̈ny Akon Bor, tɔ̈ nyin Abɔ̈k. Thank you. Okay. Guest of honor, Ogong Mayieth. Chief guest, Abraham Ayic Gok. Patron of the day, Honorable Bul Makuet, our special guest, Ayan Makur Kulam, our invited guest, Doctor Sunday De John, Sultan da, ku jɔl a chair lady of the committee, good evening. Ku ban jam dït, introduction ba looi. Ani cɔl Nyan Buɔt, Nyan Buɔt Maruel Agadut. Ani nyan Rumbek, Lakes State. Ku ani tiŋ Rumbek. Rumbek ke cɔl Marial Bol Roman, ënɔn Rumbek. Baba, ani cɔl Kecun, ani wac ënë baai. Ënë yɛn kënë, chair lady, Akon Bol. And then, Akon Bol, aba leec, ku jɔl a Agaar. Kë cï kek a yiëk. Ë thëny kan. Ake ka ba ja kaŋ thök alɛɛc. Although ë thëny rilic, but my executive member, kɔc ril kacke, I think aba lëu në ɣɔn. So, kan an aba leec ëbɛ̈n, ku jɔl a Akon Bol. Ja ba lëu. Congratulations to Akon Bol women. But your problem, acie, mufrud ba lɛ̈k ke, why the more? Cïn kë lë ban ke promise, aca liu ke kɔc lui ke promise, but cä ka bï videos ke, abï ke yök. An bï lui, të cï tïŋ Agaar, ban ke luɔi. An bï rëër, ke kë cie raan kɛn, for all the communities, ke cï bɛ̈n ëbɛ̈n, ka ke promise that an bï rëër ke wek, wok abï cɛ wok kac tök, wek community ka lɔ wën. All right. Kan ë kë message ënɔŋ all the communities wën ke cï bɛ̈n, leaders kɛn, ku jɔl a cultural dance. So, kɔc juëc acï jäl, acïn wël juëc ba ke lueel. I thanks in God, wën ye wek bɛ̈n, ku high tables, ku jɔl a community leaders ke cï bɛ̈n bï bɛ̈n kɔc akɔ̈u. All the honorables, they are my friends. I love you so much, and I'm happy to see you here. Bɛ̈ny ke communities acï jäl, I support ba ke leec, bɛ̈ny Yerul, ku ba kac tök, ku athia bï kɔc ke ya, na kööl diɛ̈n kane, na ba leec ke liu, ë cuɔl, në jɔŋ muɔ̈ɔ̈th ënë ca leec, në bɛ̈n ë cïn bɛ̈n bï bɛ̈n kɔc ke ya. Kënë ë nyuɔɔth, wok aa nyic rëër, wok aa nyic cieŋ. Bɛ̈ny Awil ya, ë supposed to talk ago, but nɔn kën important cï bɛ nyaai, alɛɛc ya, në comment in cï ye gam, ë supposed to talk ago ya, yan yï leec, yïn bɛ̈ny Awil, Akon Bol. Le bɛ̈n, nɔŋ bɛ̈ny. Okay, okay, I don't. Okay, all of them, aba ke go man ni bɛ̈n, all the communities leaders, ke cï kɔc ke ya kal, bɛ̈n cï kek bɛ̈n, bï bɛ̈n kɔc ke ga diäär Akon Bol, aba ke man ni bɛ̈n ni muɔ̈th. Ku jɔl a thanks. Thanksgiving to all of you. Thank you. Ka ke video dia bak la yök. Bak ŋic lan can wele, can yï cï wek tök këdiɛ̈. Check my hours here. More than 5 hours. Nɔŋ kɔc ke cï riɛl up to this time. Thank you very much for being with us. Piny acï liɛɛr, but you were there for me. Malec, barnamij acï gau ke cï supposed to be at this time. Yan wei. Yak apology dia, ku jɔl a on behalf of Akon Bol. Accept it from me. Yeah, yeah. Thank you. Tiŋ Akon Bol. Raan ëbɛ̈n, raan cï bɛ̈n aba leec. So, ke wek cï thök, communities ke cï diɛɛr, cultural dance ke cï this day looi bï ya kal aköl aba ke leec. Të diɛɛr en cï kek diɛɛr, time en cï yiëk aa, cïn kënë ba yiëk kek, lakin time de cï kë cï yiëk aa, en ba bɛ yiëk ke zaman de. Any time bï kek aa good, I will be available for the weekend. Not forget Tom. Concluded. Thank you so much, and the love you show me, I will show you back, and I will love you back too. Occasion thiök, wo bä lɛ̈k tɔ̈ ke bɛ̈ny. You are welcome. Say a few words. Döŋ ma, döŋ ma ya. Adöŋ bɛ dhiau. Kɔc kuan tɔ̈ high table. Leadership Akon Boy. Sultan. Mär kuan cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Jɔl a shabab wek aca lec. Kë tueŋ. Kë tueŋ. Akut diäär Akon Boy. Muk man piath. Jɔl a man aluai. Jɔl a man adut. Ka ca dhuɔk alɛc arëët. Cï wek ɣo nhom. Bak looi. Bɛ̈n akäl to honor, to witness swearing duɔ̈n. Thiɔ̈k puɔth cï nyiɛc la tueŋ. Ɣɔn, ai thon kaŋuan kek rɛ̈ɛ̈r ë war thok, thon ɣɔ̈k. Të rëër thon ke thïn, nɔŋ lai kɔc cam. Ke län cath ëtök, ka yekë dhɔm, ku cam. Na wën le thön ke ka ŋuan tïŋ, ke ke yɔt thïn, luel wok abï a rëër ëtök. Të nɔŋ kë dhɔm wɔ, të yen köör cï bɛ̈n, bï la ŋui, wok abï wok kɔ̈th aa tuɔɔm, ku ke jal a cop. Acïk lɔɔi ke ŋö patare, aye köör bɛ̈n ku bä ŋui ku copkë, ake kɔ̈th tuɔɔm. Ënë kan, wën cï piny bɛ la yak, ku pïïr cï riɛl arëët. Kek thönkë, if the volume is clear. Kek thönkë, acï puɔth nɔl, luel rërdan, wala acï wo dak, ke ŋuɛ̈n buk puɔ̈k, ku ŋɛk aa cath ëtök. Ku wën le kek puɔ̈k, acï ke la cam, acï aŋuɔ̈th cam, ku acï kɔɔr cam ë bïk thök. Ee yen wɛ̈ɛ̈të, wek akut Akon Boi, Castan, wek leadership. Ënë wɛ̈ɛ̈të lɔ tënɔŋ wek. Në wɛ̈ɛ̈të yic, ën a la rɛ̈t thiinë, nyuɔɔth mɛt, aye kɔc tiam. Mɛt, ayen ke juëc looi. Të mɛt wek, wek abï tiam ë lëu en cï min cï wek bɛ̈n man, ku cak duɔ̈n looi ë mɛt. Na kuɔckï la looi, abäk bɛ la puɔ̈k, wek abï ciët thön ɣɔ̈k ka ŋuan. Ë wɛ̈t wiëc ba thɔ̈n wek kënë, matkë we yic. Acï kɔc juëc lueel, ë kënë muhim arëët. Në le bɛ̈n, mɛt acie bɛ̈n path, ë bɛ̈n luɔi. Luɔi acak nyuɔɔth, lakin agɔ̈ɔ̈r bäk juak yic. Bäk juak yic këdï? Ku acï jam ke juëc arëët. Ku acï jam lɔŋ culture, ku acï jam lɔŋ talim, ku jɔl aa ke juëc pïïr. Awiëc ba summarize käläŋ. Agɔ̈ɔ̈r bäk naŋ three projects. Project tueŋ, ka wïc bäk a them ruɔ̈nic, bäk naŋ cultural day. Yen ayakë looi diamond taban. But awiëckï bäk cuɔt. Bäk cuɔt këdï? Nɔŋ kɔc cï jam lɔŋ mïth. Mïth akuc thok, mïth akuc culture. Instead bï looi ye culture duɔ̈n bäk bï na diɛ̈r, wek märkua, awiëc bäk looi ye culture, cultural day de mïth, bï a looi waköl, luɔi ke very specific day, ku luɔi ke activities kuɔn. Kë thiɔ̈k wën cï wämätha Muɔr Ager, Makim Majak looi, awïc ku buk luɔi mïthkua. Bï ya naŋ test, bï ya naŋ even contest, bï mïth a jam thok Muɔnyjäŋ. Man cï nyiɛc jam, ka yïk reward, kënë agör bï naŋ day, ku bï mat ë cultural day, acï Sultan lueel aya. Another project wïc bäk mat thïn. Acï kɔc juëc lueel, Sunday cï jam thïn, kë bï ɣok, kë cɔl ɣok agör talim. Kë cï ɣok baai nyäŋ piny, ku bɛ̈i ku mïthkua tɛ̈n bïk naŋ talim path. Mïthkua aye tiam, aye ke tïŋ newspapers yic. Aye tiam arëët, lakin acïn kë cuk kaŋ looi. Wo ye märkua, jɔl a ɣok wärken ë mïth. Acïn kë cuk kaŋ looi, abuk mïthkua caal të cït tɛ̈n, buk ke nhom, man wën cï nyiɛc tiam arëët, ku lui recognize. Kë cït kënë alëu bï mïth kɔ̈k bï lɔ̈k bɛ̈n, alëu bï ke yiëk shajawu. Kan awïc ku buk naŋ a day of recognition. Normally, lëu bï ya December, en ye results bɛ̈n bei. Whether a man secondary school, a man primary school, or a man university, a mat nhom ëbɛ̈n, ku bï naŋ a day bï yen recognition ë bï rɔt looi. A third project that I would recommend, lon luɔi ke wek märkua, ë lon dït arëët. Ayakë them lɔŋ culture, ayakë them ke juëc kɔ̈k. Lakin lon dït luɔi ke muk wek mïth, apath bï naŋ a Mother's Day. That recognition awïc bï yiëk wek. Apath bï naŋ a Mother's Day, bï ɣok bɛ̈n thïn ëbɛ̈n. Ku tïŋku, this recognition of hard work, yak looi, ɣok wärken ke mïth, ɣok aa buɔc Juba, ɣok aa buɔc ɣän kɔ̈k, lakin aa wek ë nin ke mïth, aa wek but kake, kënë agör recognition, agör bï ya a special day. Now, three projects. Now, these three projects, kë wiëc bäk looi, agör bäk naŋ three advisors. Ku acie kɔc kuɔ̈t në akut. Desturi duɔ̈n aca kueen, Desturi ë jam, nɔŋ honorary membership. Ke käkkä, that honorary membership, ë ya kɔc wën we kuɔny ideas, kɔc wën we kuɔny në nɔŋ ka thii cï min ë guruc thii, bï we ka kuɔn luɔi ke looi, aa ke honorary members. Kënë, that advisory for the three projects, wiëc bäk yiëk three members, kɔc wën cak ke tïŋ, kɔc wën lëu bï we kony with those projects. Ke yïn SG, ë lɔ ril yic arëët. I'm the former SG, and being SG, you are the, in the engine, you are the dynamo of the organization. And these three projects, awiëc bä ke lööm, ku gat ke properly. Identify three advisors. I would love aya one of these advisors. Kasten kënë Moses. Ku na cak looi, you reach out to us, ku lui date set, bïn ke implemented. Në lɔŋ cieŋ, cï kɔc juëc jam thïn acï gɔ̈ɔ̈r, ba bɛ gɔ̈t. Kuɛn tëde yïn Nasib Sunday, të rëër yïn në mïth yic, jamdun wën ë jam muhim arëët. Në tëde kan, ë yïn në thɔn rɛ̈ɛ̈r ka kuc yic, buɔth cök, mɔk rɔt ke nyïn, lazim kɔc nyiɛc cieŋ. Kan ë röör yic, lakin cieŋ ë Muɔnyjäŋ acï pɛ̈l. So, ë kënë acï bian jam thïn. Lɔŋ siasa cï gɔt, dan Junub, cï honorable members nyiɛc lueel, taban, ɣok anɔŋ ɣän lääu, wa duk juëc atɔ̈ thïn, ke diversity of views, en ya la tueŋ de baai. Acï raan opposition, ku acï raan rebel, ku aye kac tök. Lakin, të ye raan lɔ ku le ŋuany aduŋde le ŋuany yic, ke caution awïc bï applied. Taban, there is no free lunch. Kek aa duk kɔ̈kkë, adhil naŋ sim, agör bï kɔc aa careful. Ku acï Sunday nyiɛc lueel, SPLM acie kënë man raan. Acie kënë man raan, kënë mada ëbën, kënë märkuɔ. Ke yen, yeku ŋuany, ku nyicku, sim adhil tɔ̈ tënë. Ku sim acï path bï bɛ̈n pan Aramwer, Aramwer ë pan nhiam ɣok, cuk piŋ ë diɛt yic, Aramwer, en ë cɔɔr de Junub, cï Diŋ Anyai nyiɛc lueel, ke yen kënë ɣok aye nhiam, ɣok acie mam, ɣok aa röt muɔ̈k tëtök, ku tëda SPLM. Ku SPLM, en bï wo liep kueer, acï tiɛɛu wak thïn, SPLM ë këda. SPLM oyee. SPLM oyee. Ani cï jam three projects. Cï jam three projects wën. Ka wiëc ba keer, wiëc ba keer kalaŋ. Cï jam three projects. Ka wiëc ba keer ke. The first project, an bï $100 ba tääu thïn. Acie contribution. Acie contribution. Lakin ë kë bï wek nyuc. Yïn man Adut, the SG, bï wek nyuc ku bäk project, bäk gɔ̈t project tueŋ. Kënë kek rou. Project kek rou, aban $100 bɛ tääu thïn. Ku acie contribution. Ee kë le wek nyuc ku bï wek project kënë, bäk ŋiɛc gɔ̈t, ku bäk ɣäth aɣeer. Ku në tëde, project diäk, an atääu $100 thïn. Ku acie contribution. Anyiɛckï ka an advisor, ku ada cï rɔt juaar, në le bɛ̈n bei nhiäk, ke contribution diɛ̈ bï jat bɛ̈n bei. Finally, Tabia ghost writer. Finally, man akɔl cï jam wën, jiɛm, lui a set up. Cï thiɛn a set up, yen ba cɔl. Yen ë ba dhil jäl set up. Ba cɔl ku bï kë cït këden pledge. Yen member of the association. Wiɛc bï lueel baai nhom, bï ya part of her contribution. Ku acie contribution diɛ̈. Wek aca ke muɔ̈th. Ke wek diäär Akon Boi. Contribution diɛ̈ ca thaap looi, wala ya ka tïŋ tëdï. Aca looi physically, mentally, physically, and everything. And financially. And financially, actually, yes, I contributed, yeah. So na cï rɔt ba bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i, ka bï looi këdï. Cï ba kum mɛn tënɔŋ. Kë yen kë dhiën ba jäl mat, ba jäl yiëk we 100. Can en kan cï ka kuɔn ka cï ka looi, ka cï ba bɛ̈t tök thar. $100 ba yiëk. En kan, ënë contribution de, ba cie contribution diɛ̈. Finally, wek märkua, time. Time is everything. Time is money. Time ë la tueŋ ë kɔc. Në amɛt kuɔn, në ka kuɔn yakë looi, tam wek aa kɔc ë mïth. Ku wek zaman lë bï wek ka juëc la looi baai. Shukran. Thank you very much. Thiëëc Nhialic pïïr. Amin. Nhialic Wën Madhɔl, mɔc wɔ thiɛɛi buk jɔ dhuk ku bɛ̈ɛ̈i kɔc ye wo puɔl gup. Na ciɛthku, cök mïthkua cath ke lääu, cïn kërɛɛc luui rɔt raan. Ku de jam mat thïn yïn Nhialic, na lɔ ku wet bɛ̈ɛ̈i yic ya, ku ën acï lɔ ku yök ke cï puk wei, ku ka dhil cam. Kär ëbɛ̈n cä thiëëc rin Yecu Kërtho Bänyda.